ครบแล้วไหมคะ Okay, so we can actually start.เราเดี๋ยวคราวนี้ที่คุณแปลก่อนสักประมาณ10 นาที7 นาทีแล้วก็ฝากผมบอกที่แปลคือที่อยากจะดูที่สุดที่สุดWe used one of those. Brad bought me one, but we haven't used it yet. So are you renting an apartment? Yeah. Exciting. Yeah, I'm really excited. So, okay. I like living in Germany. It was really nice place. I don't know about Stuttgart, where the office was. Sawadika. สวัสดีค่ะ So, we all slept since yesterday. Do we still remember what we did? ตื่นมาแล้วยังจำได้เมื่อวานไหม Of course. A lot of information. Okay, so today we are going to continue with the sales orders and how to process them. วันนี้เราก็จะทำเรื่องเซลล์ออเดอร์ต่อเนาะแล้วก็เราจะจัดการกับออเดอร์ต่างๆยังไง Okay, so everybody has the system up? เปิดแล้วใช่ไหมคะ Okay. Alright, so we're gonna go to a specific customer. So go ahead and click sales orders. ค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดเซลล์ออเดอร์นะคะให้เลือกลูกค้าคนไหนก็ได้ขึ้นมาแล้วก็เปิดเซลล์ออเดอร์ And then we're going to create new. ค่ะแล้วก็กด new นะคะ And we are going to use customer. So just click on the customer number and we are going to use this one. โอเคเอาคุณกล่องแก้วว่องวานนิดแล้วกันได้เรายกมือ So click the down arrow. You can expand the number column and then you can see this 115 customer. ค่ะพอกดสี่เหลี่ยมล่างลงมาก็จะเจอรหัส115เนาะคือคุณกล่องแก้ว Then you can double click. แล้วก็ดับเบิลคลิกอีกที What is the name of the customer? กล่องแก้ว Konggail. กล่องแก้ว yes Okay. All right, so once you have that, you can just click to the next field and then the address will show up. พอกดอีกฟิลหนึ่งที่อยู่ก็เด้งขึ้นเลยเนาะ Okay. So what I wanted to show you was up here on the top under the number. You see notifications. ถ้าทุก
กคนเห็นแถบสีฟ้าด้านบนน่ะจะเห็นว่ามันมีหมายแจ้งเตือนถูกไหมคะ So this says customer has overdue balance. แปลว่าลูกค้าคนนี้อยู่หนี้เรานะ And then the other message is the credit limit has been exceeded. แล้วก็เตือนเราว่าเครดิตลิมิตเกินแล้วนะ So you see the number 2, so that indicates the number of messages that the system is giving you. ถ้าเห็นเลข2เราแสดงว่าเตือน2เรื่อง You can click the down arrow ค่ะกดลูกศรลงมานะคะ and then you can see the details here. ก็คือเจาะลึกรายละเอียดได้ So you can click กดเลยค่ะ Detail ไม่เจอชื่อลูกค้า โอเคพลอยไป I ช่วย will หน่อย just ค่ะ close. เมื่อกี้พอกดโชว์ดีเทลแล้วเห็นยอดหนี้ค้างค่ะ ว่าค้างเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย She said actually on the right hand side she can also see on the fact box right Yes, you can. You can see the details ดู there. ดูได้2ที่เลยค่ะ Yeah, so once you click on a message, it goes away. That's why the other one is gone. ทุกครั้งที่พอเจอคำเตือนแล้วเรากดเข้าไปแล้วมันจะหายไป มันจึงจำเป็นต้องมีด้านขวาโขกค้างไว้ให้เราอ่านอีก And then show details here, so it's the same box, but you can see the balance and the credit limit is set to $1. ค่ะก็พอกดลงรายละเอียดเข้ามาก็เห็นว่าเขามีค้าง 2,000 บาท แล้วเครดิตลิมิตถูกเซตไว้ที่$1เนาะ So close that. But as you can see, the fact box also has the credit limit. So Ariane, in the data, I see that you have customers that have 0 credit limit. That actually means they have unlimited credit. คือในฐานข้อมูลลูกค้าที่ส่งไปให้เขาอะจะเห็นว่าลูกค้าบางคนเครดิตลิมิตเป็น0ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะแปลว่าปล่อยเท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นควรเซ็ตอย่างน้อยให้เป็น1 So I think, are they direct customers? Yeah. Yeah. So you probably should set them to just $1. เพราะฉะนั้นลูกค้าบุคคลที่ตอนนี้เป็น0ให้เซ็ตเป็น1 คือมันจะถ้าสมมติว่าเราเปิดจริงๆมันจะเป็นที่ผ่านโปรเซสและถูกนะครับ can be he said like right now we have many and if we input that in it will need approval process every time but I think for data migration we can Yeah, if you migrate and then we start using the accounts, then yeah, you will get you need to send it through approval. Oh, but you In the mean the future? account? Okay. So once they're approved, what is their credit limit? Actually right now for people individual persons we never have this approval process should we You don't have to, it's up to you. can we distinguish that if it's a person and we sit as one then we don't need to do the approval but if it's like a company or an organization then we need an approval Let me check quickly, because for the approval, you can use several parameters. คือคิมเมื่อกี้พี่โนบอกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องไปแก้ฐานข้อมูลที่เป็นบุคคลว่าให้เครดิตลิมิต1เดี๋ยวเราต้องมานั่ง approve เยอะก็คือสำหรับการเตรียมข้อมูลในการเข้าระบบครั้งแรกอาจจะแบบให้มันตั้ง approve auto ไปแล้วก็ได้แต่ในอนาคตเนี่ยคิมก็เลยถามเขาว่าเราเซตเป็นกติกาแยกได้ไหมว่าถ้าลูกค้าเป็นคนไม่ต้องผ่าน approval process ให้ทุกคนใส่1แล้วก็ได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็น company ต้อง approval เขาขอเช็คแบบนึงมุกมานั่งข้างๆใหม่ไหมเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันนอกจากว่านั่งเก้าอี้อยากให้ทุกคนได้ลองกดมองเห็นใกล้
เพลงมานั่งหน้าเลยไหมคือเขาบอกมันอาจจะapprove เป็นก้อนๆได้นะคะ Okay, so this is for direct customers, right? If we use a grouping, for example, maybe the discount group, which we can discuss during our discount session, then we could use it here in the approvals so that we won't select that group. So we have a lot of parameters that we can use คือมันมีหลาย to set up ปัจจัย the ที่เราเลือกได้ว่าจะให้ approve ตามกลุ่มก้อนไหน เดี๋ยวเรา remark ไว้ว่าเราจะเอากลุ่มก้อนไหนละกัน เขาพูดตอนแรกเป็น customer discount group Does the sale of does a direct sale go to or does a direct customer go to a different posting group? It's the same. So maybe the discount code group โอเค will be. We อัน can นี้ use ตอนนี้ that. ลูกค้าที่ไม่มี credit limit คือลูกค้าบุคคลเท่านั้นใช่ไหมที่ซื้อตรงกับเรา แต่ถ้าเป็นแบบลูกค้าบุคคลที่ซื้อแบบมอบอนาคตมอบหนังสือ ก็ไม่มี credit limit เหมือนกันใช่ไหมณตอนนี้ โอเค thank you Okay, thank you. Just a quick tip, when you're on the sales order, you can change, when you click on the up and down arrow, this resorts the list. So you can see the most recent or the oldest. เราสามารถเรียงลำดับ sale order ตามหัวข้ออะไรก็ได้ เช่น ใหม่สุดไปเก่าสุด So the latest one has the bigger number. ยิ่งเลขเยอะก็คือใหม่ Okay, so maybe I will pick this one. So any questions about the credit limit? มีคำถามเรื่อง credit limit ป่ะคะ No I think we're just interested about the how the workflow would appear like Okay, yes. So for the workflow, we need to exclude direct customers. yes ถ้างั้นคิมบอกเป็น requirement ไปเลยนะว่า ตั้งลูกค้าใหม่ทุกอันต้องมีการ approve credit limit ยกเว้นถ้าเป็นบุคคล เพราะมันบางคนที่ซื้อสดก็เป็นบุคคลใช่ปะถ้าอย่างนั้นเนี่ยอะไรเป็นประเภทแบบไหนที่ไม่ต้องมี credit limit Actually, just now the lady said the criterion of being an individual customer doesn't necessarily always mean that there is no credit limit. Okay, because some individual person may buy a lot of things just to resell. Oh, okay, so they're more like a reseller. Yeah, in that case. Okay, with the เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะมาจำแนกได้ว่าคนประเภทไหนที่ไม่ต้อง credit limit มีปัจจัยอะไรอีก ทุกคนที่ซื้อผ่านวงบินไม่ต้องมี credit limit ใช่ไหมยกเว้นฝากขาย แสดงว่าทุกครั้งที่เป็นฝากขายต้องมี credit limit ทุกครั้งที่เป็นขายขาดไม่ต้องมี credit limit ป่ะ Right now we have two kinds of limits. One is stock limit for the consignment customers. And it means what is the maximum amount of books we can send to the customer on a consignment. The second type is credit limit. And credit limit means how much can be overdue.
Yeah, so I was talking to Jupanu about the stock limit because that's not a standard. So I believe they're going to write something specially for you for that. So we can't show it to you yet, but that's how it will be handled. So the credit limit here, this is the account credit limit. So they're only allowed to buy without approval, let's say 500,000 baht. Because like right now we have also because when we don't have any credit limit, the customer have to transfer the money first before we send out any goods. Okay, so you need to confirm that you receive payment. Yeah. Okay. ถ้านั้นขออนุญาตทวนการที่เราไม่ได้เซต credit limit เพราะว่าก่อนที่เราจะส่งของเราต้องได้รับเงินก่อนถูกไหมคะแสดงว่าเราต้องการให้ process ช่วยเราป้องกันในส่วนนี้ด้วยใช่ไหมคะ Okay, is it something different from the system? No, we can handle that. So they will just be do it through prepayments. Prepayment. Yeah, so how much, is it 100% that you have to receive for all Yeah. customers? For that type of customers. Okay, so I just wanna summarize. So in the direct customers, you have the ones that don't have credit limit and the ones that do have credit limit. ใครช่วยวาดรูปบนผนังให้หน่อยดีว่าถ้าเป็นบุคคลจะแบ่งออกเป็นมีเครดิตลิมิตและไม่มีเครดิตลิมิตใช่ปะใครจะวาดให้หน่อยที่พอเข้าใจ Yeah, if you could list the different scenarios, ช่วย that would be ช่วย good. ลองแตกกิ่งให้เห็นว่ามันมีสถานการณ์แบบไหนบ้างได้ไหมคะคือเขาต้องทำความเข้าใจว่าระบบเขาความจริงไม่มีระบบ stop limit มีช่องให้กรอกแค่เครดิตลิมิตเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Exist เขาจะต้องเขียนเพิ่มอยู่แล้วแต่เขาจะได้ make sure เขาเข้าใจทั้งหมดจะได้เขียนเป็นทีเดียวนะคะโอเคอันนี้คือเราเริ่มที่เป็นลูกค้าบุคคลเนาะเพราะถ้าเป็น company นี่ทุกคนมีเครดิตลิมิตหมดถูกปะแค่นั้นเราเริ่มว่าเป็นคน so we start as a individual person แล้วก็บุคคลเนี่ยจริงๆแยกมีทั้งที่เป็นสดแล้วก็เครดิต Okay, so a person can be divided into prepayment, which they usually call cash sales, and credit customers, which means they have a credit with ซึ่ง us. อันเนี้ยถ้าเกิดว่าสดเนี่ยเราไม่ต้องมีเครดิตก็ได้ไม่ต้อง So for prepayment, there is no credit limit at the moment because they have to prepay. แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเครดิตอันเนี้ยต้องมี แล้วใครเป็นโสดบ้างนะ สดอย่างเช่นของผิวที่แบบต้องโอนก่อนก็จะมีลูกค้าเว็บไซต์ออนไลน์ใช่ website, ไหม e-commerce. อันนี้ของอีคอม So the first type of แล้วก็ customers ขอ are ง the ร้านค้า e-commerce ที่ customers. เป็นสดแต่เป็นแต่เทรดก็แบบเป็นเทรดก็มีสดอีกสด อันนี้คือ ไม่ใช่ทุกคนว่าใช้ว่าหัวใช้คน ร้านค้าสดอย่างสมมติอย่างเงี้ยเป็นคน ซึ่งเขาเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเครดิตเขาไม่เจ๋งพอเราก็เลยให้เป็นแบบนี้ไปก่อน So the second type is the bookstores that don't show proof that they have good credit. So we put them in the prepayment. แล้วมีของใครอีกที่เป็นสไตล์นี้ มี ลองเล่าดิ เกิดอีกเพราะ Okay. And so right now, what Pink is writing is the channel type. Okay. So the first channel type is e-commerce channel. Second type is the bookstore channel, but the bookstores that don't have good credit. And the third channel is the corporate team, the corporate channel. They offer a CSR program where any individual person can donate money to buy books to poor libraries, and we will do top up. So like in his channel,
any person who partake in this program have to prepay So they before buy the books and then you donate the same amount. and then we send to schools. So under the e-commerce channel, it's still divided into two types of individuals. One is like an individual web shop buyers. And the second type are the moms. The moms On who, Facebook. yeah, who resell on their Facebook. They also prepay and then ความจริงตอนนี้ที่เรากำลัง brainstorm เนี่ยก็เพื่อที่จะดูด้วยว่าอันไหนที่อยากให้พนักงานเราอะสร้างลูกค้าได้โดยไม่ต้องมาขออนุมัติเรื่องการจ่ายตังค์พี่ลองติ๊กดีว่าอันไหนอะเรายังต้องการให้ผู้จัดการอนุมัติเปิดหน้าบัญชีชื่อลูกค้าจริงๆเคสฝั่งเนี้ยไม่ต้องเปิดเลยเพราะว่าใช้คือแต่ถ้าเป็นฝั่งเนี้ยต้องขออนุญาตทั้งหมดแล้วบุคคลประเภทไหนที่ต้องเปิดเครดิตลองพูดช่องทางการขายอีกรอบได้บ้างหรือเหมือนเป๊ะที่มีเครดิตก็อย่างกลุ่มพาร์ทเนอร์ของบุคคลอีคอมแต่ก็แต่บุคคลประเภทไหนที่มีเครดิตนะ So now I ask that we're talking about this because we've been talking about the approval process also, which one needs approval. So on the left-hand side, it's prepayment. No, If we set one, then we don't have to. And for the individual person customers whom we offer credit, the first type is the bookstore owners that don't register their company as a company but still use the business name. Oh, I see. Yeah, so like usually they give us a bank guarantee or they wire us a sum of like money, like a deposit. I see. Per order? No, per Oh, per application. application. ก็คือคนที่เราให้เครดิตคือคนที่ให้การเช็คการันตีเราใช่ปะเสมอปะหรือไม่เสมออย่างนั้นดอกหน้าเนี่ยเขาเปิดที่เป็นน้ำทุกทีแต่จริงๆแล้วก็เป็นแบบแต่แค่เปิดที่เป็นอย่างโอเคเพราะฉะนั้นถ้าได้เงินแยกอย่างนี้ได้ไหมล่ะถ้าเป็นซื้อสดไม่ต้องมีเครดิตลิมิตแต่ถ้าไม่ซื้อสดทุกคนต้องผ่าน approval process. So the team say if it's prepayment, we don't need this approval process, but for the rest, we would like to have the approval process. Okay. So on the system, and we can maybe, tomorrow we can practice this, but like we can practice the whole process. For the prepayment on their customer card, you put I'll just show you so เดี๋ยวจะขอโช you ว์ don't have ก่อน to follow. เวลาพวกเราคำว่าซื้อสดอะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า prepayment คือต้องจ่ายก่อนนะคะเราใช้คำนี้ไปเลยแล้วกันเราจะพูดภาษาเดียวกันถ้าไปดูตรง fast tab prepayment เนี่ย So here you have to say then if anybody who's prepayment, you just have to say 100%. เราก็ต้องมากรอกว่าต้องจ่ายก่อนกี่เปอร์เซ็นต์เช่น 100% ถึงจะส่งของเราก็ต้องมาเซตอัพใน customer card Sorry, let me go here. ตอนนี้ออกจากหน้า sales order ก่อนนะไปที่หน้า customer เลือกลูกค้าขึ้นมาคนหนึ่งใครก็ได้หรือเอาคุณกล่องแก้วก็ได้จะได้ตรงกับที่เราทำค่ะ I can't remember the มีใครจำได้คุณกล่องแก้วเลขอะไรนะช่วยบอกได้เลยดิ113ค่ะ We can just pick any customer. โอเคอะไรก็ได้เลือกลูกค้าอะไรขึ้นมาก็ได้แล้วก็ไปดูตรง prepayment Just so I can show you. So prepayment, you just put in 100%. ถ้าเรากรอก prepayment 100% ใน customer card ก็คือจะเซ็ตเลยว่าเป็นซื้อสด So you won't be able to process the order until this customer has paid. So you'll get a message on order processing that there's prepayment required as a order. So
like an approval. And can they enter all the items that the customer Yeah, they can wants? enter all the items, but it'll just sit there until the payment is okay. Okay, and who will say if the confirmation will come from the accounting team? Yeah, I'll have to go through the process and review how they can get notification. เพราะฉะนั้นสมมติถ้าเกิดลูกค้าคนเนี้ยถูกเซตไว้แต่ต้นว่าเป็น prepayment ใช่ป่ะแต่พวกเราก็ต้องเปิดออเดอร์อ่ะเราก็เปิดไปแล้วก็โอเคไปแต่มันจะไปนั่งในท่อจนกว่าจะได้สัญญาณจากฝ่ายบัญชีว่าปล่อยมันก็ปุ๊บแต่เดี๋ยวคิมก็ถามเขาว่ามันจะเชื่อมกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวเขาขอรีเช็คแล้วเดี๋ยวจะบอกเราอีกทีนึงอันนี้เดี๋ยวฝากจดว่า prepayment จะรู้ว่าได้เงินแล้วอย่างไรนะคะ ถ้านั่นเดี๋ยวจะบอกเขาว่าเพราะบางครั้งลูกค้าเขาแนบให้เลย เราต้องบังคับแนบก่อนผู้จัดการ So เซ็น Pink said that with this current process the sales team got the payment confirmation by email or attachment to the website anyway so they don't want to wait for the accounting team. Oh, okay, so then I'll figure out, because what you do is you enter the order and they're on prepayment, so you can either take off the prepayment Oh, but I don't want just on the order, and then, so I'll test that for you. Okay. So you'll have seen, not all scenarios are like that though, No. right? คือไม่ใช่ทุกกรณีที่เรารู้ใช่ป่ะบางกรณีก็ต้องเป็นหลักฐานโอนเงินจะรู้มาจากบัญชีถูกป่ะหรือว่าฝ่ายขายเป็นคนรู้เองเสมอ ต้องมีแนบว่าโอนงานเสร็จเรียบร้อย แต่ตอนที่ฝ่ายขายได้หลักฐานหลักฐานได้มาจากลูกค้าเองหรือว่าได้มาจากบัญชี Oh they said all scenarios are like that all the sales team gets the evidence from the customers before they Okay. open the sale order So it's not really a true prepayment that we would classify in the system, because that one assumes that you wait for the payment to be wired and then basically you post an but invoice. I'm thinking maybe your way is also good we didn't have that option before Mhm. so we have to like sit there on table and wait until they wire the money คือเขาบอกว่าวิธีการที่เราฝ่ายขายเก็บออเดอร์ไว้จนเขาจ่ายเงินมาแล้วค่อยมาเปิดมันคือวิธีหนึ่งแต่ถ้าเป็นระบบ prepayment ของเขาถึงแม้ลูกค้ายังไม่ได้โอนเงินมาแต่เราได้ออเดอร์มาแล้วเราคีย์ไปก่อนเลยงานเราจะได้ไม่ดองแล้วพอมี payment เข้ามามันค่อยบึ้งคิมก็มองว่าถ้ามันมีระบบรองรับแบบนี้จะเอาแบบนี้เลยไหมเผื่อบางครั้งเคยไหมคะที่ลูกค้าบอกเราล่วงหน้าแต่ยังไม่โอนมาสักที So actually we want to use it your way Okay, so who processes the payment for the orders? Is it the customer service people too, or do they have to go to another person? ณตอนนี้หลังจากที่ฝ่ายขายได้รับใบโอนเงินมาแล้วเนี่ยต้องไปทำไงต่อกับฝ่ายบัญชี ก็เวลาส่งแนบกับออเดอร์ก็เปิดบินนะคะแล้วก็ แล้วค่อยไปบันทึกใน Effect ว่าได้เงินแล้ว ไม่เปิดบินมันก็จะไหลไปบัญชี Okay. So in the current process, the sales team take the orders and attach the payment evidence to the order processing team. They see there's a check or like a transfer receipt, and then they do the sales order and then tick in the system payment received, and then they send the paperwork to the accounting team just to recheck. Okay, so if we do it in the system, you enter the order and the customer has a prepayment requirement, you then post an invoice, and then somebody has to process the payment. Okay. So before the payment is processed, you will see that
the order is pending payment. So in this case, who should pay the order? Is it just a mere check Um, you mean that it's been paid? yeah No, it's actually, we have to come back to the sales order or yeah, because then the prepayment, I think the prepayment status gets updated. Usually Brad shows this part, so I'm not clear on all the parts because it's more of a finance thing, right but okay we'll mark it down yeah, เอาอย่างนี้คือเขาบอกว่าความจริงใช้แบบเขาได้แต่เราอะต้องมาเซต workflow อันนี้เดี๋ยวฝากพี่หนกพี่แบงค์ช่วยดูตอนที่คุยพร้อมกับพี่เองด้วยว่าคือเหมือนกับว่าเราก็เปิดบินไปถ้าลูกค้าเนี้ยมันอยู่ในหมวดต้อง prepayment ก่อนมันก็จะไปอยู่ในถังเมื่อใดที่ลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วอะมันต้องมีคนหนึ่งอะที่เข้าไปเปลี่ยน status ของออเดอร์นั้นเปลี่ยน prepayment status ว่าจ่ายแล้วเมื่อนั้นมันก็จะไหลเราจะให้ใครเป็นคนเปลี่ยนใครก็ได้เปลี่ยนหรืออย่างไร แล้วตรงที่เซลล์ออเดอร์ที่เราเนี่ยเมื่อมีการโอนเงินมาจากนั้นเราแอดแท็กตัวเนี้ยเข้าไปในเซลล์ออเดอร์ได้นะก็ได้นะ She has the question that in the sales order can we attach any file for example the transfer slip ถ้าเราจะยกเลิกไปออเดอร์ อะไรคือ by order by app อะไร so you want it on a specific order, or can we attach it to a customer? ถ้าณตอนเนี้ยเขาไม่มีที่แนบในใบ sales order แต่เขามีที่แนบใน customer card ถ้าแนบที่ customer card ได้ไหมคะ Sorry, contact, which is pretty much อ๋อ the same. ใน contact card ถ้าสมมุตินะคะ key order ค้างไว้พอลูกค้าโอนเงินมาสมมุติเรามอบหมายให้เป็นฝ่ายเปิดบิลนะฝ่ายเปิดบิลเปลี่ยนสถานะในเซลล์prepayment ว่าจ่ายแล้วแล้วก็แนบหลักฐานใบโอนเงินในหน้า contact อย่างเงี้ยได้ปะIt sounds like possible, but we're just thinking how will we know then that, okay, go check on the contact now. Yeah, that part, because it's accounting that will pay the order, right? So you need to notify customer service, whoever's gonna release the order, that it's been paid. So I'm not sure in the AR if, maybe boss knows. The boss. When an order is paid in AR and the customer ledger, can you send a notification to someone that it's been paid? So if you go to the ledger, อันนี้เขากำลังเช็คว่าสมมติว่าถ้าเราได้รับจ่ายเงินแล้วเนี่ยถ้าเราส่ง notification ได้อะการที่เราไปแนบไฟล์ใน contact มันก็ได้ถูกปะเพราะเป็นตอนแรกจะให้มาเช็ควันไหนอะถูกปะ I don't usually do payments, so is it here? They do a payment here, right? So can you, from here, I'm not sure if we can. It seems that right now the first contact in NAV books to know if the customer has paid is a sales team. So maybe if it's the sales team, but they don't process the payments, right? Let me ask พี่เองถึงแม้ว่าบริษัทเราเนี่ยคนที่รู้คนแรกว่าลูกค้าจ่ายตังค์คือฝ่ายขายแต่คนที่จะไป process การจ่ายเงินในระบบเพื่อให้มันไหลไปทางด้านการเงินว่าจ่ายตังค์แล้วอะคือฝ่ายบัญชีถูกปะ
หรือว่าพอทันทีที่พี่โอติ๊กว่าจ่ายแล้ว ระบบจะบอกว่าจ่ายแล้ว ก็คือถ้าทางคุณเห็นหลักฐานการจ่ายเงินก็แค่เป็นกระดาษของสเกลแต่เงินเข้าบัญชีเราแล้วจะเช็คได้ ก็คือเป็นสเต็ปพี่มาตูมที่เขาต้องจัดการเรื่อง cash management อีกทีถูกป่ะคะ Okay, so like the current process right now is that the sales team, when they realize that the customer has paid, they inform the order processing team. The order processing team change the status, saying paid. So now everybody knows it's paid, and the order can be released and shipped. In regards to cash management, to like realizing it in our account, it happens the next day through paperwork, Oh, okay. which we feel is quite inefficient. Yeah, so the actual posting of the payment is still done at the end of the day. เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่โพสต์ลงไปในบัญชีว่าเงินได้รับแล้วเนี่ยคือทำโดยใคร ทุกวันนี้ก็คือลูกหนี้แต่ ก็คือ1 วันหลังจากนั้น Yeah, so when they check, you really haven't processed it in the system, you just have physical evidence that the invoice or that they sent payment. ณตอนนี้พอพี่โอกดติ๊กปุ๊บมันไหลไปให้จัดของได้เลยใช่ป่ะแต่ว่าในแง่ของการโพสติ้งจะเป็นอีกวันหนึ่งโดยบัญชี แต่ในการกับหนี้มันอาจจะเป็นวันต่อไป โพสติ้งเกิดขึ้นตอนไหนตอนพี่โอหรือตอนพวกพี่ ตอนที่โอน โอเค Yeah, it's 2 steps right now. Okay, so I think in the system, you do the order and it has a prepayment, so then you click to produce the invoice. So the invoice gets registered in accounts receivable. And then someone has to process that payment first before the order can be released. ถ้าเกิดเป็นระบบนี้ค่ะพี่หนุ่มเดี๋ยวช่วยดูด้วยนะก็คือว่าพอเราเปิดออเดอร์ที่บอกค้างไว้อะการเปิดออเดอร์ไปเนี่ยมันจะไปโพสต์ในรูปนี้เลยเซตเป็น invoice แล้วพอลูกค้ามาจ่ายแล้วมันค่อยไหลไปเป็นออเดอร์ได้ So let's think about, because there's two ways to do it. Either you know the invoice has been paid, so you just actually process it, and then remit the payment to accounting, and they're actually put in the payment. So then you're not holding up the order. Or we let the standard process, and then we figure out how does the order entry person know that the invoice has been paid. right โอเคก็มันทำได้2แบบเปลี่ยนโปรแกรมกับไม่ต้องเปลี่ยนโปรแกรมถ้าไม่ต้องแก้โปรแกรมก็คือทำแบบที่เขาพูดเมื่อกี้แต่เราต้องมาตั้ง workflow ดีๆว่าการสื่อสารว่าได้เงินแล้วเนี่ยให้บอกยังไงแต่อีกแบบหนึ่งก็คือแบบเปลี่ยนโปรแกรมคือทำคล้ายๆแบบสไตล์เก่าพี่แดงอยากพูดความกังวลขึ้นมาป่ะตอนเขาไปคิดจะได้คิดให้มันรอบคอบ ปัจจุบันเนี่ยก็เปรียบเทียบกับที่ตั้งเหมือนบริษัทเฉยเพราะได้รับเงินก็ไหลจากบริษัทเป็นโซนนี่การคำนวณเงินจะเป็นที่ขึ้นมาที่ได้รับเงินจัดของก็ยังไม่ได้จัดไม่น่าจะ She has a concern that the prepayment order is being used to create invoices when there is a chance that the customer may not take up this order for real. Oh, even if you have already the payment on hand? Not yet. Oh, From my understanding is that as soon as we key in the sales order, it's being used to create invoices, right? Even though the prepayment status has not been changed. I guess what the process could be is if you have evidence that the money is there, then you can post the We invoice. can switch. Yeah, you don't have to post the invoice yet. พี่แดงเขาบอกว่าเปลี่ยนลำดับได้ก็คือให้ค้างไว้ก่อนพอมีคนมาเปลี่ยน status prepayment แล้วค่อยโพสใน AR ถ้าอย่างนั้นโอเคใช่ไหมคะโอเค she would like that please Okay, so then we just need to figure out
how do we inform the order processor that the payment has been applied? ถ้างั้นพวกเราคิดว่าเราจะไปบอกทีมเปิดปิดได้ไงว่าเงินมาแล้วใช้วิธีตะโกนหรือว่า apart from just walk to the order processing what other ways can we use Well, we can use email, obviously, but I just want to investigate if there's a more automated way, because I'm not familiar with the payment process, the accounting process. แต่ส่วนมากคนที่จะรู้คนแรกคือฝ่ายขายใช่ป่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวคิดให้เขาไปคิดให้เราแล้วกันโอเคพี่เมย์ ค่ะถ้าสมมติว่าอย่างเงินสดเนี่ยต้องจ่ายต้องโอนเงินมาก่อนแล้วถึงจะเปิดจัดของได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเขาจะมารับของพวกนี้พร้อมเอาเงินมาจ่ายเราจะทำยังไง She has another case Which sounds complicated. which is that some customers said okay please prepare the goods pack it tomorrow I'll come to collect it with cash Okay. then how can we inform the warehouse that please pack everything in advance and they will come Well, it's so basically you just process it like a regular order and then you just process the payment. So you create an invoice and then pay the invoice. Because remember, we're gonna, as soon as we, oh, hang on, the invoice is posted through the automatic process. So you process the order, it goes down to the warehouse, and then you have a shipping method called pickup. Is that okay, boss? Pickup, like for the shipment agent, it will be pickup. So they will just set aside the books for the pickup. and then we can have a remark that we must get money before we because Yeah. Because you can't send it down to the warehouse if it's a prepayment. So you have to process it like a regular ขอถาม order. ก่อนที่จะแปลสิ่งที่เขาพูดแล้วนะตอนเนี้ยพอเป็นเคสแบบเนี้ยใครเป็นคนอนุมัติออเดอร์ให้เปิดทั้งที่มันคือซื้อสดผู้จัดการถ้าเขาไม่จ่ายที่คลังเราก็ซวยอย่างนี้ป่ะถ้าหลุดที่คลังก็คือซวยไปเลยถูกป่ะ แต่ว่าในนั้นใช่ถ้าเป็นลูกค้าก็ซื้อแต่ว่าหมายเหตุมันจะมีหมายเหตุว่าลูกค้าจะมาจ่าย ก็ต้องหวังว่าทุกคนอ่านดีๆว่า ถ้าเขาไม่ให้เงินอยาวให้เขานะเว้ย โอเค คือประเด็นคือเขาบอกว่าถ้าใช้ standard process แล้วไม่ต้อง customize อะถ้าเป็นเคสแบบพี่เมธอะต้องไม่ติ๊กว่า prepayment ต้องติ๊กว่าเป็นออเดอร์ปกติ มันจะได้ไหลไปที่คลังเลย แล้วก็ใช้หลักการเดียวกันคือใส่หมายเหตุ เพียงแต่ว่าระบบ NAV KNK เนี่ย มันจะมีให้ติ๊กว่าวิธีการจัดส่ง มันจะบอกว่าวิธีการจัดส่งคือ pick up ลูกค้าจะมา pick up ที่ warehouse แล้วก็รีมาร์กว่าเก็บตังค์ก่อนไม่งั้นไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเดิมก็รับได้ขนาดนี้อันนี้ก็เหมือนเดิมก็โอเค so if we follow this process when the customer card was ticked as prepayment we can change it on the sales order right Yes, you can. เพราะฉะนั้น everybody can do this If you don't have any permissions. okay So if not everybody can take out the prepayment, then you can set permissions on that Okay. field. we should probably do that ถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ ลูกค้าส่วนมากที่เป็นฝั่งซ้ายที่พี่พิงค์ว่าเนี่ย เราต้องติ๊ก prepayment ที่อยากให้ล็อกในระบบไปเลย ในเคสที่เมธพูดอะหมายถึงว่าเป็นกรณีพิเศษที่จะมาติ๊กออกคำว่า prepayment อยากให้ต้องผ่านการอนุมัติของผู้จัดการก่อน ถึงจะให้ติ๊กออกที่ sale order ถ้างั้นต้องทำแบบเดียวกัน แต่ต้องมีผู้จัดการติ๊กออก โอเค so we will do it like you advise and apart from pick up at the warehouse a similar case would be when a customer said we will pay when you deliver like an exchange Oh, okay. That's fine. It's just like we use a they're giving, similar yeah, so you've already created an invoice. And then the agent, whoever's delivering will pay. And then
what do they give the money to accounts receivable? Is that? แล้วพอเก็บเงินเสร็จอะค่ะฝ่ายจัดส่งก็เอาเงินมาให้บัญชีฝั่งลูกหนี้เหรอคะ So usually right now our driver get the cash or money and then put it in the bank and then inform the AR หมายถึงว่าพนักงานขับรถเป็นคนไปเอาเข้าบัญชีเหรอไปเอาเข้าบัญชีแล้วก็แจ้งพี่แดงว่าได้เงินแล้วนะ and then in the next day they send the bank paperwork to the accounting team that we already put the money in the bank Who sends the bank paper? The customer? the driver. our warehouse The driver? admin team Okay. Oh, so then, all right, let me just write it down. okay So this is for อันนี้ deliveries. ฝั่งฝั่งซ้ายเหรอ So it's kind of the same except you're delivering the order. yes actually จริงจะเหมือนเคสพี่เมธเลยแค่ว่าแทนที่เขามาเอาเราไปส่งเดี๋ยวเราต้องหาวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการที่แบบไม่ต้องมี paperwork อะมีไอเดียก็บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวนี้ลูกค้ายังจ่ายเงินสดเยอะอยู่อะมีบ้าง they want to emphasize that this does not happen so often but เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ชอบโอนมากกว่าใช่ไหมคะ So after the warehouse team has confirmed the payment was deposited, then the AR team does something in the system. พอเอาเงินเข้าแบงก์แล้วส่งเอกสารมาให้บัญชีแล้วบัญชีทำอะไรต่อคล้ายๆมา they offset the ledgers Okay, yeah, so the invoice and then the payment, okay. เรามีสิ่งที่เราต้องการไหมเช่นทันทีที่แนบแล้วให้มัน offset เองหรือว่าเราเองต้องการ offset เอง Okay, so yeah, so it's like the standard process where, you deliver the goods, the invoice is posted to the system. So it's created on the account of the customer. And then you get the payment and you confirm that the payment is done. And then the AR team will actually do the payment entry to offset the two. ความจริงที่ process อันเนี้ยตรงกับเขาไม่ต้องแก้อะไรเลยค่ะ It's still standard. Yeah, it's just the way that you get the payment is you receive it physically ต่าง from กัน the แค่ว่า customer. รับเป็นเงินสดนั่นเองในประเทศเรา Good. All right, so, and then we want to set permission on the prepayment field, so not everybody has access. แล้วก็อันนี้คือที่เราต้องจดในสิ่งตรงกลางก็คือว่าถ้าเกิดใครจะมาเปลี่ยนจาก prepayment ให้เปิดได้เป็นปกติต้องได้รับอนุมัติโดยใครนะคะ So the workflow for customer going over credit limit, the approval process, boss, you will set that up or you want us to set that up? ในส่วนที่จะเป็น workflow ว่าถ้าเกิน credit limit ต้องไปที่ใครเนี่ยทาง Exist เป็นผู้ช่วย set up ได้ไหมคะ He said คุณพิมพ์ตอนแรกที่กะไว้คือจะเป็นใครทำ จริงๆก็ตาม process จริงๆควรจะเป็นใครเองเนี่ยแต่ว่าทางนั้นต้องช่วยให้ โอเค approval process ของเราเนี่ยนะอีกสิ่งที่เราของเราควรจะเป็นแบบ โอเค มันเป็น การเราช่วยสัก โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าทางนี้เป็นถ้าเราคุยตรงกับทางนี้ได้ไหมหรือว่ามันคนละโปรแกรม จริงๆก็คุยได้ค่ะแต่ว่าใน
Okay, so what she said is that like in the beginning, this part will be done by K&K, but they can also do it. But if you can lead guideline a little bit, like the overview, then they can follow Okay, support. okay, Because sure. there may be more stuff than the standard notation. Yeah, so, because we just use the standard, This function is standard version, Yeah. right? It's not customization for you. and we just follow the division standard. As long as, it works for the K&K orders. So is there like a checklist of what kind of things that non-negotiables need to decide on approval? Yeah, if you outline, so there's templates that we have Okay, for like the standard templates that we can use to create the approval workflow. And then there's a lot of data filters that you can use. So hopefully all your conditions will be met by that. And then if not, we can talk about that with exits. so we are willing to give you the requirements if we know the checklist of what kind of things we need to decide on. Okay, so maybe we can just meet with the IT team. Okay. We don't need the Yeah. the whole Okay. session for ถ้า that. อย่างนั้นเดี๋ยวฝ่าย IT นัดคุยกับรีน่ากับทางคุณพิมพ์และคุณบอสอีกทีว่าทำเป็นเช็คลิสต์ว่ามีประเด็นอะไรที่ต้องทำ approval process บ้าง เราจะได้ให้ user ช่วยบอกว่าเงื่อนไขเป็นยังไง แล้วเดี๋ยว IT เป็นคนเซ็น ได้ไหมคะ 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 ได้ So it's not ha, it's ka. ค่ะ ได้ไหมคะ Yeah, but sometimes we say it quickly and Yeah. ค่ะ become ค่ะ Yes. but ค่ะ is better ค่ะ okay ได้ไหมคะ เนอะ ได้ไหมคะ Alright. Okay, so, no more questions on credit limit. ประมาณนี้เนอะ credit limit So let's go back to sales orders. ถ้างั้นเรากลับไป sale order บุญกล่องแก้วเมื่อกี้หน่อยค่ะ So let's just sort so that we see the, ลองซ้อมใช้ Latest function ซ้อม orders เนอะ here จะได้ดูอันที่ใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งเติมเข้าไป okay. And everyone has created an order, right? เมื่อกี้ทุกคนสร้างออเดอร์ของตัวเองใช่ป่ะคะ So what we're gonna do now, so you can go back to your own order. ไปที่ออเดอร์ตัวเองนะ ถ้าลืมก็ยืมเพื่อนไปก่อน You forgot? มีใครลืมบ้างยกมือ The people who raised their hand forgot which order is theirs Okay, maybe let's just assign. ถ้างั้นเดี๋ยวเขาจะกำหนดให้ว่าใครเอาคนไหน Shall we So start? starting from the top and then going ถ้างั้น this หนุ่ย way. เธอเอาอันบนสุด แล้วก็เรียงของใหม่เป็นอันที่สองอ่ะเรานับเลขกันเองจะได้ไม่ซ้ำ 115ของผมนะ อ้าว he said the first one is his ถ้าอย่างหนุ่ยเธอเอา114แล้วก็เรียงถึงแม้ใครจำได้ก็เอาของที่ assign ให้แล้วกัน Okay, sure. Okay, everyone has an order? ได้แล้วยังคะ
I think like the left side still like confusing about this. พี่บอลได้ยังคะโอเค Does anybody have, okay, let me just use Asia books. I'll use this one, okay? โอเคเดี๋ยวคุณวีน่า Don't ก็จะใช้ touch my เป็น order ของเอเชียบุ๊กนะคะไม่ได้ใช้เอเชียบุ๊กสั่งนะคะ Okay, so just select your order and then edit. เลือกออเดอร์ของตัวคุณเองนะคะแล้วก็กดปุ่ม edit And what we're gonna do now is import via Excel. So we have a short Excel spreadsheet and then we're gonna import lines into the order. โอเคก็คือสิ่งที่เราจะทำต่อมาค่ะเราจะ import ข้อมูลจาก Excel เข้ามา So if you have your screen where the fast tabs are expanded, then we need to shrink them or collapse. ถ้าสมมติตอนนี้ค่ะในหน้าของแต่ละคนมันขยายออกค่ะเดี๋ยวจะย่อหน้า Everybody remembers how to collapse? จำได้ไหมคะวิธีการย่อให้มันเล็กลง โดยกด Alternate F12 Very good. Not collapse like collapse. ภาษาจริงๆแปลว่าล่มสลาย Okay, ย่อ now เฉย we have the fun part. I have it. Aaron, can I remote desktop? I have a file that's, or maybe I can just make it up here. You link by yourself, right? Pardon? Yeah. ตอนแรกเขาจะให้พี่หน่องรีโมทให้ค่ะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอสร้างเองคือเราจะ import ข้อมูลมาจาก Excel อะค่ะเข้ามาในระบบ So the principle for the export is that the columns have to match. So if you have type, number, quantity, that's usually, number and the quantity is usually all you need to import, right? ก็คือหลักการของการสร้างimport ข้อมูลเข้ามาในระบบอะค่ะอย่างแรกเลยก็คือในแต่ละหัวข้อของ Excel นะคะจะต้อง match กัน So everybody remembers how to switch the columns? จำได้ไหมคะวิธีการสลับคอลัมน์ให้ซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย So if you don't have this format, type, number, quantity, go ahead and change that now. โอเคถ้าของเราไม่ได้เรียนตามนี้นะคะเดี๋ยวให้แก้เลยเป็น type number แล้วก็ quantity So right click, ที่ขวานะคะ choose columns, ก็กด choose column and then you just have to make sure type, number, and quantity. โอเคแล้วเราก็ดูว่าไอ้ในคอลัมน์ของเราทำมาเรียงตามนี้หรือเปล่าในการสลับแบบ move up down อะค่ะ จำเลขด้วยนะครับเพราะว่ามันต้องปิดแล้วเปิด So like when you close this piece, so they have to remember like a number, right? What do you mean, like the number for the product? Yeah, I'll give them an example. So you just need type, number, quantity to be in this order. โอเคเราต้องการ type นะคะ number ก็ quantity สำหรับ order ตัวนี้ only three list เลย Yeah, just สาม those ค่ะ two. สาม not all Yeah, not all. ไม่ต้องมีทั้งหมดนะคะเอาแค่สามอันแรกอะค่ะ Okay, so click OK. กดโอเคนะคะ Yeah, and remember you have to exit out. เราต้องปิดหน้าออกไปค่ะในการกดโอเค So this time, I hope you remember your order. จำเลขออเดอร์ตัวเองได้ใช่ไหมคะ Tameka. Tameka. Okay. All right, so now go back in. ทีนี้กลับเข้าไปใหม่อีกรอบนึงนะคะเลือกแท็บแล้วก็กดปุ่ม edit ที่เป็นออเดอร์ของตัวเองนะคะ So everybody should have type, number, quantity. ทีนี้แต่ละคนก็จะมี type number quantity ที่เรียงตามลำดับ Yeah.
they would have to, when they have the Excel spreadsheet, they need to have it in, like they need to transfer it so that, or arrange the columns so that it would match the column here. ก็คือตอนนี้ที่คุณรีน่ากำลังสร้างนะคะเวลาเราต้องการ import spreadsheet นะคะคือใน Excel เข้าก็คืออย่างที่บอกทำไมถึงต้องเรียงนะคะเพราะว่าถ้าเรียงข้อมูลมันก็จะถูกดูดมาในข้อมูลที่เป็นข้อมูลเดียวกันนะคะจากการสร้างใน Excel แล้วคอลัมน์มันเหมือนกับที่ข้างในโปรแกรม Okay, I'm just logging on to the server so I can see my file. อันนี้เขากำลังดูในเซิร์ฟเวอร์ดูในไฟล์ของตัวเองนะคะอาจจะยังไม่ต้องทำตาม Okay, and then can I switch? you want to switch. You know, if here, I think we can use this. 2 ค่ะ Okay, so you received the file in Excel, โอเคเราก็จะมีไฟล์ใน Excel นะคะ then you have to match the columns. So you change the columns so that you'll have however you have it on your order. โอเคถ้าเราเอาให้มันแมทช์กันนะคะวิธีการเลือก So Excel and the columns on the order should match. ต้องแมทช์กันระหว่าง Excel กับออเดอร์ที่อยู่ในหน้าเคน So, sorry, I'm on the other machine. ตอนนี้เขากำลังทำอีกเครื่องนึงนะคะก็เลยต้องล็อกอินเข้าไปใหม่ So like the name of the each column should match to or You don't have to have the names. The name is just for you. Oops. Here. you make a name on like Yeah, Excel. the name Excel is just for you. So as long as you have the data correct, you don't have to have the header match. Yeah, just the data needs to be correct. Because what you're going to do is actually highlight, and then you're going to copy. ในกรณีที่เมื่อกี้น้องใหม่ถามนะคะว่าชื่อใน Excel ไฟล์ตรง header ค่ะจำเป็นที่จะต้องเหมือนกับของในระบบไหมก็คือแล้วแต่เราเป็นคนตั้งนะคะเพราะว่าข้อมูลที่เราจะดึงมาเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะข้อมูลเท่านั้นแต่ให้ make sure ค่ะว่าข้อมูลที่เราจะดึงมาเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เป็นตามหัวข้อนั้นๆนะคะเราจะตั้งชื่อแตกต่างกันแต่ว่าข้อมูลมันต้องเป็นข้อมูลเดียวกันอย่างเช่นถ้า type ก็คือต้องเป็น type เหมือนกัน So just to note, this is not for big Excel files or big Excel orders that you receive from the customer. For that one, we need to work with Ariane so that there's an import that we could do and not do this. This is more like for smaller. Define small. Some of our customers, they've done, because in Excel you can select a whole bunch right away, right? So like maybe 800 line orders is fine, so it's work with 800 lines or less. ก็คือเมื่อกี้ที่คุณคิมถามนะคะว่าเขาบอกว่าไอ้ในที่เราเวลาเราจะ import ข้อมูลมาเนี่ยมันควรจะต้องเป็นไฟล์ที่ไม่ขนาดใหญ่มากอะค่ะถ้าสมมติขนาดใหญ่เนี่ยก็ต้องเป็นทางทีม IT ที่อาจจะต้องดึงข้อมูลเข้ามาแต่ที่ขนาดบอกว่าไม่ใหญ่มากเล็กแล้วขนาดไหนก็คือประมาณ800บรรทัดอะค่ะ800 lines ที่เราจะสามารถ import จาก Excel เข้าถึงระบบได้ So I'm just gonna open my order on this machine. แต่คุณวินาเขาเริ่มเปิดใหม่นะคะเซลล์ซอร์เรายังอยู่หน้านี้ Okay, so the trick is, you see this little spot here, the little blue? โอเคดูว่าไอ้ตรงแท็บที่เป็นเคอร์เซอร์ค่ะมันอยู่ตรงหน้าไทป์หรือว่าตรงไทป์ตรงลายของไทป์ So
that's where you're going to paste. ทีนี้เราจะวางนะคะที่เราก๊อปมา Okay, so let's just make sure that everybody has data. So in Excel, create something like this and just use this product. โอเคทีนี้เราลองมาสร้างข้อมูลใน Excel สิค่ะให้หัวคอลัมน์มันเหมือนกันนะคะข้อมูลข้างในแล้วเดี๋ยวเราจะได้กรอกข้อมูลมาวางในระบบของเราเป็น type number แล้วก็ quantity ใช่ไหมคะ And then just let me know once everybody's done with their spreadsheet. โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วลองยกมือดูนะคะจะได้รู้ว่าสร้าง spreadsheet เสร็จแล้วหลังจีบ You're always fast. เสร็จแล้วไหมคะ Good. Okay, so we're just gonna copy. เดี๋ยวเราจะทำการ copy นะคะจากในตาราง Excel เราจะไม่ copy ตรง header ไปนะคะจะ copy เฉพาะข้อมูล Okay, and then go back to the order and then click on the little blue, กลับไป the little column there. กลับไปหน้า order นะคะแล้วก็กด cursor ที่ตรงท้ายนะคะของช่องที่พิมพ์ได้ So when you do this, the system validates each line. So if there is an error message or a warning message on each line, it's going to display, it's gonna pop up. So remember yesterday we get the message, what's that message again for the project? No print run found for this line. So you're gonna get that message. โอเค ถ้าสมมติว่าเรา import ข้อมูลจาก Excel เข้าสู่ระบบอะค่ะระบบมันก็ต้องทำการตรวจสอบข้อมูลใช่ไหมคะว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าสมมติข้อมูลมันไม่ถูกต้องตามประเภทที่เราวางไว้อะค่ะมันก็จะขึ้น message ขึ้นแบบมี warning notification เตือนนะคะใน error message อย่างเช่นเมื่อวานที่เราทำแล้วมันมีขึ้นว่า no print run นะคะ Okay, ready? พร้อมไหมคะ And sometimes the system is stubborn, it doesn't work the first time, but let's see. ปกติครั้งแรกเวลาเราทำอะไรมันก็จะ error บ่อยๆเดี๋ยวเรามาทำดูนะคะว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่า So let's go paste. ทีนี้เราลองมาวางค่ะกดวาง paste paste So see how we're getting the error. But see how it's already writing the line? ก็ในแต่ที่เราเวลาเราก๊อปวางทีเดียวอะค่ะก็จะมันจะขึ้นที่ข้อมูลทีละบรรทัดนะคะแต่ว่าที่มันมี error message ขึ้นก็จะเป็นครั้งแรกที่เราท So that error should go away once we have the projects in the system. ำปกติแล้วค่ะไอ้ error message เนี่ยมันควรจะต้องจบไปหายไปอะค่ะถ้ามีการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมา If it didn't work for you, maybe you didn't click on the little blue corner. ก็คือบางคนถ้าสมมติว่ามันไม่ได้วางไม่ได้เนี่ยค่ะอาจจะไม่ได้กดไอ้ตรงที่มันเป็น cursor อันแรกตรงไทยนะคะตรงในไลน์นะคะวางได้ไหมคะ Did it work for anybody? ทุกคนสามารถ import ข้อมูลเข้าไปได้ไหมคะไม่ได้ Is that they can import only one line so it automatically like replace in the table when just only like one time page right
Yeah, but it should, Right. if they copied like 8, yeah, it's gonna bang, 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 put all the lines. จริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเรา copy มา8บรรทัดมันก็จะร้อยทีละบรรทัดนะคะจนกระทั่งครบ8 She got an error message on the first one. That's fine, so click on the ship, the no print run, is that the error? มันจะเป็น error message คล้ายๆของเมื่อวานนะคะที่เขียนว่า no print run แล้วก็กดโอเคมันก็จะรันทุกบรรทัดนะคะว่ามี error message ทุกบรรทัดเลย It says case failed because Ah, of okay. validation errors. Alright, so if you got the paste fail, just delete the line and then do it again. ให้ลบถ้าสมมติว่ามีข้อมูลเมื่อกี้ค่ะให้ลบบรรทัดนั้นแล้วก็ให้ลองทำใหม่ Okay, sometimes if you've already entered something on the line, then the system doesn't want to do. บางครั้งถึงเวลาพิมพ์อะไรไปอะค่ะ ระบบมันจะไม่อนุญาตก็คือต้องลบบรรทัดนั้นไปแล้วก็ใส่ข้อมูลที่ถูกต้องไปอะค่ะ So who's able to do it? ใครทำได้บ้างคะพูดกับพวา What if I can point the line? Are you using the same item as me? ใช้ไอเทมเดียวกันปะคะหมายถึงไอเทมใช่เสม เดียวกันเหมือนดูเลขกันไหม เมื่อวานทีละบรรทัดจะได้คนหนูไม่ได้สักที หมายเลขไอเทมนะคะ978 611 539 Just hit OK. See if it just. Rina she said like it said okay if like Yep. So keep going. สักครู่นะคะพี่แดงนี่หมายถึง location code อะไม่เหมือนกันค่ะ ปกติเป็นเรื่องผิดมา หมายความว่าถ้าไม่ใช่ครั้งแรกถ้าเป็นครั้งอื่นมันจะไม่เดินทางคือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีถ้าพี่หนุ่มสร้างโปรเจกต์แล้วอ่ะเราสร้างโปรเจกต์ก่อนถ้าสร้างโปรเจกต์ก่อนก็จะไม่มี error message แต่อันนี้ไม่ได้สร้างโปรเจกต์ แต่ไม่ได้ทีละแถวอ่ะไม่ได้เราทำหมดได้หมดเลยไม่ได้ทีละแถว So I'm not sure what that อันนี้ error น่าจะเป็น message ที่ is, เสร็จ but เอง it's แต่ว่าพี่ต้องสร้าง it's working. This, but if you get the idea, that's how it should be. แสดงว่าตอนนี้เราเจอสองแบบคือต้องได้ทีละบรรทัดกับไม่ได้เลยใช่ป่ะกับได้ So, but it's doing it. มันเป็นยังไงนะคะพี่แอน Yeah, because we have the project error. It validates line by line. แต่ว่าได้แต่ Probably because my main location is in the customer. It's okay because my customer probably has the wrong warehouse, different warehouse. เหมือนพี่แดงเลย ได้ค่ะแต่ว่าเห็นแค่โลเคชั่นที่เป็นตัวต่างกัน อ๋อ I think she got it. hers is also line by line Yeah, so the system is writing line by line, so it's gonna check errors per line. But that error that we get is because we don't have the projects yet. โอเค So they just need to click to get rid of the error. But once we have the projects, the error should be เขา gone. ถึงทำลายบายลายอ่ะก็ทำ11 12 14ไม่ได้ใช่ปะเมื่อกี้ที่เต้บอกไหมทีเดียวโอเค the thing is like they created the table with 14 lines Uh-huh. when they copy and paste it they can't do it but if they have 10 lines they can do it in one go so in order to do 14 lines they have to do it line by line No, you should be able to do แต่เดี๋ยว everything. เขาบอกว่า14บรรทัดก็ควรจะได้เดี๋ยวลองโชว์คุณรีน่า I know. you
used to like this power line. In the Philippines, yeah, we have. คือเขาบอกว่าที่เมื่อกี้บางคนทำได้แค่ทีละบรรทัดอะเป็นเพราะว่าไอตัวสินค้าเนี้ยมันเซตอัพยังไม่ดีแต่พอเราเซตอัพโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยจนกลายมาเป็นไอเทมที่ซื้อขายได้อะมันจะไม่เกิดปัญหา เรารวมใหม่ Try it on the side. Maybe because there's. So we'll go back and try it on the second line here. Ah, okay. Yeah, you need to be here. No. Now she's creating everything, so. It's okay. So the same. พี่ว่า10 แถวไม่ได้แค่เป็นตัวลง So make sure it's the, yeah, I think they're selecting not in the line. เพราะว่าเหมือนทำได้มันแบบมันยังรัน So make sure you're here. Here, ให้อยู่อันแรกนะคะ not here. ซ้ายเคอร์เซอร์เขาเรียกว่าเมาส์ที่คลิกอะค่ะจะต้องอยู่ริมแถบข้างนอกซ้ายสุดนะคะเราก็ค่อยเพสลงไปอย่าเพิ่งเอาเมาส์ไปวางที่ตรงนี้ So I thought it would go to that Not necessarily, depending, it's just the warning and then they have. ไม่ได้คือได้ค่ะคือได้มันจะพี่มอนต้องกดตรงนี้จนกว่าจะถึงบรรทัดสุดท้ายค่ะเพราะมันจะวอลิเดตแล้วกดอ๋อคือตอนเนี้ยมันยังไม่ได้สร้างโปรเจกต์เข้าไปอะค่ะถ้ามันสร้างแล้วมันก็จะมีเป็นเมสเซจพี่มอนจะแบบเป็นพันอันอะไรใช่ปะ So, yeah, I'll have to look into that. It should go to back order, so, but the automatic back order is new in the system. So they probably haven't tested. เดี๋ยวถ้าเขาลงไปตัวเองเดี๋ยวมันเป็นประมาณ10ที่ทางนี้ทางคณะเนี่ยเขาเปิดออเดอร์แล้วเนี่ยเราลงไปเรียนของเราเขาคอยจัดความจริงมันต้องออโต้เด้งไปตรงคำว่าแบ็คออเดอร์แต่มันยังไม่เด้งสต็อกไม่พอไม่มีแบ็คออเดอร์เอาไปที่เซ็นทรัลไอที Maybe he's using a different warehouse. So, yeah, you're using the main, so the BBS has, the stock is in WHBBS. คือใน9 คันที่พี่บอกอยู่ในทางบางบ่อแต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำมันก็เลยหาของเจอ So maybe if your custom is defaulted to the main warehouse, then the order will be defaulted to the main warehouse. And if there's no stock in the main, it's only in WHBBS, then you're gonna get the message that there's no stock. โอเคคือบางคนนะคะไอ้ที่เป็นสต็อกมันจะถูกเซตค่า default เป็นเมนเพราะฉะนั้นทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไปเลือกที่เมนแล้วของมันอาจจะไม่พออะค่ะต้องให้ดูว่าโลเคชันที่เรา default มามันมีของหรือเปล่า เพราะฉะนั้นการที่เขาอบรมเมื่อวานว่าตอนเราสร้างฐานข้อมูลลูกค้าแล้วเราเลือกสั่งมันสำคัญมากให้เราต้องผูกกับลูกค้าเกิดประเทศเป็นบางบ่อถ้าใครลงไปจัดที่64ขอบไปเลยแล้วเนี่ยก็จะมีไปทอด แต่ว่าเซตนั้นของคุณบ่อแก้วอ่ะเราก็เซตเป็นบางบ่อนะแต่ทำไมตัวดีปลายมันอ่ะมันเอาขึ้นมา He wonders that Gao is president of Gao, the warehouse is actually So it could be the product is set to main. So there's two, product and customer. มันควรจะต้อง Okay, thank you. เวลาเราดูอะค่ะควรจะต้องดูเป็นcustomer อาจจะเป็นเมนก็ได้ จริงๆแล้วเราอาจจะสร้างว่าไอเทมเนี้ยมันอยู่ที่ warehouse เพราะฉะนั้นต้องเช็คทั้งคู่เลยอะค่ะ
So the most common mistake is that you pasted here in the column here. You need to paste, there's a little blue, like a little tiny column. โอเคอย่างแรกที่สมมติว่าเราจะวางไม่ได้ค่ะหมายความว่าเราเอาเมาส์ไปวางตรงช่องที่มันพิมพ์ได้แล้วต้องไปวางข้างนอกกรอบนะคะตรงมุมเล็กๆเล็กๆทางฝั่งซ้ายมืออะค่ะ Really, yeah very tiny okay. And then you get the message, you get the warning and the error per line because it's as if you're entering the order per line. But once we have the projects in, you shouldn't get that shippable print run error. โอเคerror message ที่เราขึ้นนะคะหมายความว่าตอนนี้เวลาเราวางไปแต่ละบรรทัดนะคะมันจะขึ้นที่ละบรรทัดเลยว่ามันมีแบบ shippable print run นะคะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีโปรเจกต์นั้นอยู่ถ้าสมมติว่ามันมีการสร้างเซตอัพระบบโปรเจกต์เข้าไปอะค่ะมันก็จะไม่ขึ้น message พวกนี้อย่างที่พี่มอนถามว่าถ้าทำเป็นพันบรรทัดมันจะขึ้นทุกพันบรรทัดไหม Okay, so just to give you an idea of how to do it. โอเคอันนี้เป็นแบบไอเดียคร่าวๆในการสร้าง ถ้าเราวางชื่อตรงกรอบสีฟ้าเล็กๆแล้วมันยังขึ้นเออร์เรอร์เคสก็คือเราสร้างไอเทมสร้างออเดอร์มา82บรรทัดแล้วเราก็พิมพ์มาวางแล้วมันก็ติดเออร์เรอร์ว่า we cannot paste 82 rows in select one แต่ได้ถึง80ป่ะคะที่เมื่อกี้มันบอก Yeah. ได้ถึงกี่บรรทัด Probably because you weren't here. yes I did. outside Or maybe you already, if you got an error, if you entered something in the line, just make sure you just delete it or either come out and go back in again. ให้ลอง make sure ดูนะคะว่าสมมติว่าคือข้อมูลจะไม่ให้ป้อนข้อมูลเข้าไปอะค่ะถ้าสมมติว่าเราแบบไปดันกดอะไรสักช่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราไปลองวางถึงแม้ว่าเราจะเอามุกออกมาแล้วมันวางไม่ได้อะค่ะให้ลองกดข้างนอกใหม่แล้วก็กด paste วางลงไปข้างนอกที่เป็นกล่องที่เป็นแบบที่สามารถพิมพ์ได้ค่ะเราจะต้องคลิกข้างนอกแล้ววางลงไปไม่ได้ก็ลองใหม่ลอง มีคำถามที่บอกว่าถ้าเราจะอินพอร์ตมาครั้งหนึ่งมีคนเกิน800รายการสมมติว่ารายการประมาณเขามีอยู่1,200รายการมี400ค่อยพร้อมอีกครั้งระหว่าง2ได้ไหมหรือว่าจะเป็นที่มันเป็นความ if the order has 1,000 lines meaning like 600 plus 100 You mean put in 600 and 400 separately? Yeah, I think you should just maybe test, how much, because it also depends on your system. Like for my customer, because they're on a shared machine, 800 was sort of their limit. So anything bigger than that, they just do the import automatically using an interface. ก็คือเมื่อกี้ที่มีคำถามนะคะก็คือเดี๋ยวให้ลองทดสอบระบบดูค่ะว่าของเราทำได้หรือเปล่าเพราะว่ามีลูกค้าเขาบางคนมันจำกัดแค่800รายการนะคะทีนี้ถ้าสมมติว่าที่จำกัด800รายการเพราะว่าที่หน่วยงานเกี่ยวข้องกับซิสเต็มเซิร์ฟเวอร์ของเราด้วยที่ลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งที่ได้แค่800อ่ะเพราะเครื่องหนึ่งเครื่องแชร์หลายคนมากแต่ว่าตอนที่เราต้องฝึกซ้อมทำ use case เราลองซ้อมจริงว่าสไตล์นาวิวได้ถึงขนาดนี้แต่ว่าถ้ามันมากเกินยังไงที่หน่วยเขาเตรียมจะสร้างโปรแกรม interface ให้อยู่แล้วคือไป import ผ่าน Excel แบบนั้นก็จะง่าย I would say this is more designed for the smaller Excel orders. So I don't know, boss, what your experience is, but you just find the happy medium for you and then determine the process, whether you should do it this way or it's more efficient to do it the other way. ก็อย่างที่เมื่อกี้แจ้งไปอะค่ะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสำหรับที่เป็นไฟล์ Excel ที่ไม่ได้จำนวนเยอะมากนะคะมันถูกดีไซน์มาแบบนั้นท
ทีนี้ถ้าสมมติว่าข้อมูลของเราเยอะมากค่ะเราจะต้องดีไซน์นะว่าเราจะใช้ช่องทางแบบไหนที่จะ import ข้อมูลของเราจาก Excel เข้ามาสู่ระบบได้ค่ะ Okay. โอเคไหมคะ All right. I think it's after that excitement we need a break. เดี๋ยวเราจะอันนี้เราเดี๋ยวค่อยเบรกกัน Okay, so we'll come back after 10 minutes. เดี๋ยวเราพักสัก10 นาทีนะ ตัวแรกตัวคุณภาพสามารถจะเข้าไปแก้ไขได้เลย Can they like override on like the number of quantity? Yeah, you can overwrite. And you can add anything. สามารถเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะหรือว่าเขียนค่ะ ถ้าเซลล์เราจะย้อนกลับไปเข้าไปแก้ไขได้ไหม Once like he close or like save this page, can he go back and like change? ได้ค่ะ So as soon as in the system, as soon as you enter something, let's say here, when you go to this one, it's already saved. โอเคก็ถ้าสมมติว่าพี่มอนใส่ข้อมูลอย่างเช่นบรรทัดข้างล่างนะคะ subtotal ใส่ข้อมูลตัวเลขลงไปใช่ไหมคะพี่มอนแค่เอาเมาส์ไปคลิกอีกช่องหนึ่งนะมันก็ถือว่าอันที่พิมพ์ไปอันนั้นอันก่อนอันนั้นเซฟไปแล้ว Oh, that's not a good example because that was the subtotal. โอเคอาจจะไม่ใช่ You enter, let's, you enter the quantity and then go to another field, it's already saved. อย่างเช่นพี่มอนไปแก้ไขแบบจำนวน quantity คือจำนวนนะคะใส่ตัวเลขเข้าไปแล้วพี่มอนไปกดช่องอื่นก็ถือว่าไอ้ข้อมูลก่อนอันนั้นเซฟไปแล้ว It will be like update like automatically Yes. ค่ะอัตโนมัติเลย Okay, มีคำถามไหมคะไม่มี So coffee time. งั้นพักสัก10 นาทีนะคะ กลับมาตอน10:10 นาทีค่ะ Coffee time. พี่เอามาจากในที่แต่ว่าเอากลับไปแล้วนึงปล่อยออกมาไว้ในนั้นใช้ไว้ไม่ใช่ เปลี่ยนจ้ะเปลี่ยนจ้ะยอมให้เปลี่ยนราคาด้วยยอมให้ทำทุกอย่างใช่คิดว่าแค่จำนวนนี่เสร็จแล้วเป็นราคานี่ค่าเซสนั่นสิแก้ได้หมดเลยไม่เราก็เซฟมันก็อยู่เป็น Excel เฉยๆ Excel แต่มันอาจจะไปพลิกไม่ได้ไม่รู้อันนั้นแน่ไม่ได้ไงใช่แล้วเนี่ยใช่เด็กอะไรเก็บคำถามไว้ก่อนอาจจะเป็นอะไรเก็บเป็นอะไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็คีย์แค่สี่เอามาโชว์4 ค่าไม่โชว์เฉพาะไอเทมเลือกไอเทมแล้วก็จำนวนในดิชั่นนี้นะ อย่าร้องนะ จะแก้จะแก้ราคา
Morning. How are you? Well, actually, I'm not sleepy. I just didn't get enough sleep. Still dripping. Not really, just because it's full day training. So, and then because we have to work at night on other customers and prepare for training. Pretty. It's a pretty dress. I like the colors. ตอนที่คุย intercompany processes นี่คือให้ทำบัญชีเขาด้วย พี่เอง คาดว่าได้ที่สุดเท่าไหร่ จะบอกพี่สุหรือพี่เองมากหรือบอกพี่เองวันบ่ายวันพุธบ่ายมีเรื่องทำนี้ process fighter fight Maybe I was still there. I didn't realize. everyone knows me you are working So you need to switch. This one? Ooh.
ค่ะอันนี้ as exist 2 ปีต่อไม่ได้โอเคเท่าไหร่ คือจะมีแค่วันที่คุณทำสุดท้ายแต่ว่าเดี๋ยวพอที่จริงที่สุดท้ายมาก็ขอแล้วก็เหลือขอส่วนของที่จิตก็บอกสายแล้วนะแม่กับคนทำ เดี๋ยวกินไปตามกำลังขึ้นมา
do it into this. And this is my information. So did you make did the 82 work for you? ทำได้แล้วใช่ปะคะทำไมถึงจะ Okay. ออกมาทำ She exit that page and like Exit and then come back. yes I asked did you try it and she's like Tomorrow, tonight you'll try 800. okay Okay. Everybody back? yes we should start Okay, welcome back. I'll say it in Thai accent, not the Thai words. Alright, so let's go back to our sales order and then find your order. เดี๋ยวกลับมาที่ sales order นะคะหาออเดอร์ที่เราสร้างไว้ And then let's just put a name in the external document number. Put your own name. after you select you click edit right and it goes to this page Yes. โอเค ก็คือเราเลือกออเดอร์ที่เราสร้างไว้อะค่ะ กด edit ด้านบนก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ ทีนี้เราก็จะมาใส่ข้อมูลที่เป็น external document number So you all remember what we usually should put here? จำได้ไหมคะว่าปกติเราจะใส่อะไรลงไปตรงในช่องนั้น PO order, PO purchase order number from the customer. จากลูกค้าค่ะได้ PO จากลูกค้า So let's just pretend so we can easily just see our order. Oops. Sorry. We can just put our name there. โอเคลองใส่ชื่อลงไปนะคะ สมมติว่าใส่สร้างไปนะตอนนี้ก็คือใส่ PO แล้วก็ใส่ชื่อตัวเองลงไป Okay. So just wanted to show you how do you delete a line from the order. So let's say you made a mistake or the customer said, no, I don't want that item. So how do you delete a line? โอเคทีนี้จะดูค่ะวิธีการ delete นะคะในกรณีที่เป็นลูกค้าบอกว่าอาจจะสั่งผิดก็ได้หรือว่าเราจะทำผิดก็ได้ Actually, let me just do my Alt F12. เดี๋ยวเขาจะยืดหน้าใช่ไหมคะเป็น F12 So let's say I want to delete this one. สมมติว่าต้องการแก้บรรทัดนี้ So all you do is right click คลิกขวาที่แท็บบรรทัดนี้ค่ะ and then delete line is there. แล้วก็กด delete line ก็คือลบบรรทัดนี้ออกไป And you get this message and you just say yes. โอเค มีข้อความให้ขึ้นใช่ไหมคะว่าจะดำเนินการลบต่อไหมก็กดโอเค There's also, see how you have line and order? So you have the line functions here. So if you go, ตรงแถบด้านบนนะคะมี line กับ order แล้วมันก็จะมีฟังก์ชันต่าง so you have other line functions here. ๆโอเค So up here, ด้านบนนะคะ see how you have the X? มีสัญลักษณ์กากบาทอยู่ This one will delete as well. บรรทัดนี้ก็ใช้สำหรับลบได้เหมือนกันค่ะ But can you guess what it does? แต่ว่าลบแล้วมันคือลบอะไรคะเดาได้ไหม all like Whole order. Yeah.
ก็คือ So ลงทางออเดอร์เลยไม่ได้ลงทีละบรรทัด so line is right click and then up here is for the whole order. ถ้าจะลบทีละลายก็คือไปคลิกขวาที่ลายนั้นๆนะคะแต่ถ้าลบออเดอร์นี้ก็คือด้านบนได้เลยตรงโฮมแล้วก็กากบาท If we click on the line and then press delete on the keyboard, what will happen? Just a quantity, yeah. So whatever cell you're in, แต่ถ้าสมมติว่าเราจะโดยการกดคำว่า delete บนแป้นคีย์บอร์ดอะค่ะมันจะลงแค่ตรงช่องนั้นๆที่มันอยู่ okay? ต้องคลิกขวาแล้วก็ delete So like if we want to delete like 3 lines, we just select like those 3 lines and then right click and then delete. Let's try. ลองดูค่ะ โอเค ได้นะคะ ถ้าสมมติอยากลบ3 บรรทัด อยากลบกี่บรรทัดก็เลือกไว้เลยแล้วก็คลิกขวา Can they want like to insert new like lines in between those created? Why would you want to insert? ทำไมถึงอยากเพิ่มเข้าไปนะคะ ลบผิดสมมติว่าเราไม่ได้ผ่อนเราใช้ผิดอีกเนี้ยเราคีย์หรือว่าคีย์ข้ามเนี้ยลำดับของโรงเรียนบางทีมันฟิกมากลำดับ1 2 3ต้องตรงเป็นร้อยเนี่ยแบบคีย์ข้ามที่เช็ค Like misplace like the name because it need to be run like in sequence. So sometimes like she miss like those names and want to replace in like the current line. So can she insert like So do your customers have a specific order on the invoice, like She said some. some? Yes. So some need to be sorted by ISBN or product number and some need to be sorted by the product description? ปกติที่เรียงลำดับอะค่ะเป็นลำดับอะไรเป็นลำดับ ISBN เป็นลำดับสินค้าหรือเป็นลำดับหรือว่าเป็นชื่อลำดับสินค้าใช่ไหมคะ แบบสมมติว่าเราเสนอโรงเรียนเนี้ยเป็น100 รายการเนี้ยเราคีย์ข้ามไปแล้วเรามาตรวจเช็ครีเช็คอีกทีมันหลุดไปถึงโรงเรียนเขาบังคับว่าให้เราคีย์ตามนั้นใช่ It's just the order that the school sent the PO to us and we have to type by that order according to what the school sent us. And then sometimes they made a mistake and they just want to insert something. So boss, on the document layout, on the invoice report, can you set the sort order in a specific way? So what is the default setting? Is it the order of entry? She already can insert ก็คือเขาถามในระบบอะค่ะว่าปกติแล้วเราเซต default ใช่ว่ายังไงว่า sorting โดยอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รายหนังสือไม่ว่าไงต้องจับมองการจินตนาการ It's sorted by entry order. The order of entry. Oh, okay, that's the default. Yes. And you're okay with that or do you have? We're okay with that. We just want to know how to insert in one line. Okay, I've never been asked that question actually. Do you know, what's the command? Insert ได้แล้วใช่ไหมคะได้แล้วกด new line. It's just like choose it Oh, there's this new line. Good for you. Yes, a question. I think it has to be in between, yeah. And then Oh, sorry. right click, new line. Yes. มีคอลัมน์ Very good. ลำดับที่1 2 3 4 5 Do they those like entry items has like a number in front like to see with the sequence like 1, 2, 3, and 4? Oh, the line number. รายหนังสือ Which one is he referring to? Can Like we have a line number? Yeah, there is a line number. It's probably not, it's right here. Click column.
พิ่มคอลัมน์เข้ามา คือถ้าเราอยากรู้ลำดับรายการนะคะว่า1 ถึง 100ของเราเนี่ยมันเรียงตามที่สมมติว่าลูกค้าส่งมาให้ไหมก็สามารถแทรกคอลัมน์ได้ค่ะ So here's the line number. เราต้องการแทรกคอลัมน์ให้มันมีลำดับรายการ Why is the number like that? Why isn't it 1, 2, 3? I'm not sure. Do you know why it's you can set it's a setting, right, that you have on the table? ก็คือเขาบอกแล้วแต่เซตติ้งเนี่ยค่ะว่าจะเซตติ้งออกมาให้เป็นแบบอันนี้ให้ลีน่าดูหรือว่าให้พิมพ์โอเค Yes, you can see เราแก้ผ่านโค้ดในถ้าเราต้องการแก้ผ่านโค้ดที่เราว่าอย่าไปแทรกลายชุดแบบถ้าพี่ใส่ติด1 2 3 4 5ถ้าพี่อยากแทรกว่า2 กับ 3เนี่ยถ้าใช้แค่โค้ดก็ใช้ไม่ได้ก็เลยใช้เนี่ยพอไปแทรก problem like you fix if you have like 100 list คือร้านนัมเบอร์ของ NAV มันไม่นับเป็น1 2 3 4 5มันเป็น1 2 3 4 5 6ไปเรื่อย line number for NAV is counted เวลา starting แทร from กรายงานเนี่ยครับระหว่าง 1,000 3,000 2 กลุ่มเนี่ยมันไม่ได้แบบว่า if they want to insert เอา in between แบ่งแทรกกับ2 กลุ่มครับ like อันนี้ก็ให้ 1,000 and 2,000 จะได้ it's not an item number it's a line number จะเป็นร้านที่ถึงผ่านแทนระบบการ so it'd be like เราให้บริการ the แทน line if it's insert in between it'd be like 15,000 The item number so he doesn't want to know maybe item numbers item number will create like the line number like what they require ให้เป็นระเบิดเป็นสินค้าเราเลยเป็นการตัด แสดงว่ามันจะแทรกจะได้เกิน5 นาที เกิดข้อสงสัยว่า So it does insert the right sequence. คุณรีน่าเขาแทรกบรรทัดตรงกลางมาระหว่าง 40,000 กับ 50,000 มันก็จะเป็นเลข 45,000 So when you insert, it does the 45,000 instead of it starts with 0 and then inserts it. Is that? คือ Yeah, he said like the line numbers are in 10,000s. And when they insert, they find the midway between the top and bottom numbers. But if they want to add what she wanted, we have to add item number. Right, because it's the actual product number that she wants. Like Right. she wants the rank, the order. The order of the purchase order from the customer. Yeah, the order of each line. Like 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, actually, Yes. like we can check. 1, 2, 3, instead of 4,000, So we can check 4,500. like the customer order, 10 line items, and how many I see. items they need money in. So this needs to actually say 1, 2, 3, 4, 5. Is there like an item number in that copy list? The item number is right now the ISBN. So, because the item number is the identifier of the product, not the line number. So we have to find out what KK uses for NAV's item number, right? Well, the line number is what you're after, but the item number is the key field that identifies the record. So you don't really want to say item 1, 2, 3, 4, 5, just because that's what's on the order, right? No, we do. We would like to see on the sales order page what line we are on. Okay, so you want the line to be 1, 2, 3, 4, 5, but the item number will always be the product ID. Yeah, I So- think you guys are just using different names. He calls item number, he calls
ใช่ไหมคุณเรียกลำดับ1 2 3 4ว่า item number ว่า No, we're using the same. ลำดับคือที่การสินค้า แล้วคุณเรียกว่าอะไร รายการเปิด ภาษาอังกฤษ พวกเราต้องการ1 2 3 4ให้แก้ยังไง 1 2 3 4นะครับวิธีการสร้างมันที่ครับคือเราคีย์ไปนะฮะคีย์การสินค้าไปเราได้มันให้ที่เรียนของรายการพอเราคีย์ไปข้างล่างอย่างที่หน้าคีย์ที่2เนี่ยมันจะสร้างให้เลยว่าที่2คือทำ2นี่แต่ถ้าเราไม่อยากได้2 1นะแต่เราอยากได้เป็น2 เราต้องการสวัสดิการแค่คิดในอินโวอยซ์ตอนไหนถ้าเราไปพิมพ์ในอินโวอยซ์เขาดีไซน์ไว้เนี่ยโอเคเราเข้าใจว่าเขาดีไซน์เพื่อในกรณีที่แทรกรายการเข้าไปแต่เวลาที่เราพิมพ์ออกมาในระบบหรือระบบแบบความทำรีพอร์ตเขาจะซอร์ตให้มันจะมีซอร์ติ้งซีเควนซ์เขาก็จะไปเรียงให้ว่าโอเคลำดับที่เนี่ยลำดับที่1ที่2ที่3ที่4ให้นะในระบบมันจะเก็บ 4,000 4,500 5,000อะไรก็ช่างมันแต่พอเราจะพิมพ์อินโวอยซ์ออกมาครับที่ช่องลำดับของเราอ่ะเขาจะทำซอร์ติ้งซีเควนซ์ให้1 2 3 4 5จนถึง100อย่างเงี้ย but ครับ like when จากนั้น อีกอย่างคือเราต้องการจะรีเช็คนะว่าเราคีย์ไม่ได้ we just want to see the number in this like lines so the one who key the information like so they know like what they is in which lines. Yeah, but so this is the system line number, and that's the sequence. So I'm not sure if that can be changed for using development, because that's like the standard way the system works, yeah. so ถ้าอย่างนั้นมีวิธีการไหนที่จะให้ดีเช็คว่าคีย์เข้าไป ถ้าเราคีย์เสร็จแล้วเราก็พิโลไปก็ทำจากExcelเนี่ยเพราะว่าคืออย่างนี้ครับถ้าเราเป็นรายการเราจะทำไม่ได้เพราะว่าแท้ He said like if they want to do like by running the number, so they just like copy and paste on like Excel files and then know like what the exactly number on Yeah, that's too burdensome. Okay. But just to recheck when we print it out on the shipping document, we can create a report that right one Is that so that the customer it's for the customer's visibility? I guess on the printing late, it's gonna be a little tricky, because the report layout is, yeah. Anyone want to recheck if they key the order? We check like if they're the Yeah, on the paperwork, yeah, I think we have to do that. We shouldn't mess around with the base logic because it's too basic. But maybe we can add something, so, and instead of changing the actual line numbers. โดยปกติแล้วไอ้ line number อะค่ะจะเป็นระบบที่เป็น NAV ที่เขาเป็นเบสิกของเขาจะไม่พยายามแบบไปแก้สิ่งที่เขามีอยู่แล้วค่ะแต่จะ add สิ่งที่เราต้องการเข้าไปลองดูว่าทำได้ไหมว่าเราต้องการแบบเป็น number ของแต่ละรายการนะคะเรียงตามลำดับ1 2 3 4 5นะคะคือในตอนนี้ระบบในหน้าเนี้ยมันยังไม่มีก็คือถ้าเป็น item number ที่เขียนบนกระดาษจริงๆแล้ว item number ค่ะเป็นการแบบ specify ว่ามันเป็นรหัสสินค้าอะไรคือเป็น ISBN อะไรจะไม่ใช่แบบเราจะเปลี่ยนให้เป็น1 2 3 4ก็ไม่ได้เพราะอันนั้นเป็นการบอกรายละเอียดของสินค้านั้นๆค่ะ โ
Okay, so we've made a note of that, and then we'll have to think of a way that can help you out. เดี๋ยวลองดูว่ามันจะมีวิธีไหนที่ทำได้นะคะโน้ตเรื่องนี้ไว้แล้ว So just to reconfirm, one, we want to be able to recheck if we have keyed in the sales order in the right number of lines with what we got from the customer's request. And number two is that in whatever documents we print out, we must have number 1, 2, 3, 4, 5. โอเค ก็คือคอนเฟิร์มนะคะอย่างแรกก็คือถ้าสมมติว่าเดี๋ยวรีเช็คดูว่าเวลาเราคีย์เซลล์ออเดอร์ไปอะค่ะหน้าระบบเนี่ยจะเห็นเป็นหมายเลขที่เรียงลำดับที่เราต้องการไหมอย่างที่สองก็คือเอกสารเวลาที่ปริ้นออกมานะคะมันมีลำดับที่เราคีย์เข้าไปไหมตามลำดับนั้น Okay, any more questions? มีคำถามอะไรไหมคะ All right. So let's go to shipping and billing. โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูตรงฟิลของ shipping and billing นะคะโดยการย่อหน้าอันก่อนหน้าลงแล้วก็จะมีแท็บฟิลพวกนี้อยู่ I wanted to clarify with excess, how are we going to put the shipping charge on the invoice? Like right now, when you have to calculate do you calculate the freight now, or do you put a charge for the freight? เราใส่ค่าใช้จ่ายในการส่ง We have a rule, so actually like our shipping service is free. Okay. Except for our e-commerce channel type. Mhm. And we have a rule that if the order size is more than 800 baht, then it's free. If the order size is less than 800 baht, we charge by 30 baht. And it's just flat. Okay. So do they manually key in the charge? The system doesn't automatically calculate it? ปกติในระบบที่เวลาเราใส่ค่าขนส่งเนี่ยค่ะก็คือตามกฎของบริษัทเราใช่ไหมคะเราคีย์มือเข้าไปหรือว่าเราใส่ค่าใช้จ่ายอย่างเช่น0 บาทก็0 บาทหรือว่า คำถามคือเราต้องคีย์ค่าจัดส่ง30 บาทระบบคิดออโต้คีย์เข้าไป we input like the data by manually Okay. So when you do the shipping, then you don't really do anything with the charges, right? So we have to do it on the order, in order entry. เราใส่ไปตรงหน้าออเดอร์ใช่ไหมคะพวกค่าใช้จ่ายขนส่ง I'm actually asking boss. Yeah. shipping cannot include in like the price ถ้าเกิดว่าเป็นช่องทางอีคอมเมิร์ซจะยอดซื้อ there's e-commerce channel and it's like over 800 baht so we need to input like the shipping บัญชีลงเป็นค่า expense หรือลงเป็นค่ารายได้ได้เลย ก็ตัวเองเพลงครับเราทำเพลง how about the expense เพราะว่า it will be like another เรา item ไม่ขาดเพราะว่าไอ้ราคาค่าขนส่ง if first like the shipping charge นะให้ตัวเองเพลงคือได้ it would be like another expense แล้วมันไหลไปที่ช่องของ expense and they will link to account expense อ๋อนั่นก็ดีก็แปล แปลละค่ะเท่าที่ได้ยิน So so do we use a GL item or an item called freight? ไอเทมใช่ไหมคะที่เขาเป็นเทรดไม่ได้เป็น GL Not the GL item. So he said we have to create the shipping cost 30 baht as an item Mm-hmm. and then link it to the expense GL. Okay. So ก็คือว่าสร้างเป็นรหัสสินค้าคล้ายๆกับรหัสไอเทมหนึ่งแต่ว่าให้ไปผูกไอเทมนั้นน่ะกับรหัสค่าใช้จ่ายค่าขนส่งดีไหมค่ะอันนี้ตอนเซ็ตเราอย่าลืมว่าอันนี้ให้ผูกไปตรงค่า cost of delivery goods delivery มันติดเป็นอะไร
ได้แล้วตอนนี้ที่คุยกัน ตอนนี้เป็นรายได้แต่ว่าก็ต่อไปให้เป็นผูกเป็นค่าใช้จ่าย ไม่เอาเป็นรายได้อื่นแล้วนะคือมันบุ๊กเป็นไอเทมบอสที่ช่วยทีช่วยบอกเลยถึงแม้ว่าเวลาเปิดบินเหมือนจะเป็นรายได้แต่เราจะไปผูกว่าถ้าเป็นเขียนว่าค่าขนส่ง but 30 we บา will ทเนี่ย change to the cost of delivery อ๋อมันต้องเป็นรายได้ มันต้องเป็นรายได้ ต้องเป็นรายได้ มันต้องมีกับขาย เพราะว่ารายจ่ายจริงๆคือไปสลีเราจะรีบมาคิดเรา it's not the only income Okay, yes. It will be linked to the GL other revenues. Okay, so what would you like that? Do you want the item number to be a specific, like, say shipping? Okay, เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพวกเราสรุปเลยนะว่าค่าขนส่งก็ทำเป็นไอเทมเวลาเราเปิดบิลก็เขียนว่าค่าขนส่ง30 บาทดีไหมคะ Yes, we want to set it as a standard item. แล้วราคาก็คืออาจจะมาเปลี่ยนได้เวลาที่เปลี่ยน So remember for the charge, shipping charge can be changed, right? yeah, we, And we can change the price on the sales order. yeah, you can override. เราจะชี้ให้ดูเลยว่าจะตั้งตัวเป็นรายได้ค่าขนส่งหรือว่า มี ราย รา ได้ คาเยอะขึ้นเรื่อยๆมันก็ราคา แล้วก็ที่จะแยก เราเปลี่ยนเราไม่ได้ลงมา ถามเลยว่าจะลงทะเบียนเดียวลงทะเบียนมีราคาเดียวแต่ PMS มีหลายราคาตามน้ำหนักแล้วคนใส่พวกหนูจะบอกแบบไรจะบอกว่าเวลาส่งมาได้ analysis for like the shipping fee. So we need like to change. Can we change by the order? Like the number, like the price? Yeah, so it's gonna be like a regular item. So it'll have, let's say, the number here will be called shipping. And then when you enter shipping on the order, it will just, you can just override the price. ก็คือมันจะเป็นเหมือนไอเทมปกติอะค่ะว่ามันเป็นnumber shipping ของแบบเจ้าไหนอะค่ะเราก็เลือกแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนแก้ไขราคาได้ Also we would just create one shipping code Yeah. เขาเสนอว่าให้ตั้งแค่รหัสเดียวพอว่า shipping แล้วค่อยมาแก้คือเป็นมูลค่า แต่ทีมจัดส่งต้องรู้ว่าส่งได้ลงทะเบียน PMS หรืออะไร Likeเป็นแบบ if we say shipping so we want to be able to tell the warehouse that please ship this by EMS like priority please ship this standard shipping please ship this by normal post Yeah, so you just do that via the shipping, in the shipping here. You have show more fields, and then you have the agent here. So you change. เหมือนเราเคยทำไปแล้วใช่ไหมคะในตรง shipping เนี่ยค่ะว่าเอเจนต์คนส่งคือใครส่งแบบไหน เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาผูกกับชื่อไอเทม โค้ดก็จะเป็น shipping อย่างเดียวแล้วก็มาแก้ไขรายละเอียดอื่นๆค่ะในทางด้านล่างเนี่ยที่เป็นช่องของฟิลของ shipping Okay? ได้นะคะ Do you pay VAT on the shipping too? ค่าแปลสิจ๊ะ มันไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ค่าไปรษณีย์อ่ะค่าพวกค่าขนส่งอะค่ะมีแบบไหม We don't have like VAT on shipping fee. Yeah. ค่าไปรษณีย์มี Now we're discussing like do we have like VAT on like shipping costs, you know? ตรง expense อะมีแบบแต่ว่ารายรับไม่ได้ทำแบบ so like when we charge the shipping fee from the customers there's going to be a fee but when we hire the shipping services from the vendors we have to pay Okay. All right. Okay, so with the shipping, do you remember how we set up
other addresses for the customer. จำวิธีการสร้างที่อยู่ของลูกค้าได้ไหมคะสร้างเพิ่ม So we can set up other addresses for shipping and we can set up other addresses for billing. โอเค เราสามารถตั้งได้นะคะว่าจะเป็นที่อยู่ส่งไปที่ไหนก็คือสินค้าส่งไปที่ไหนหรือว่าที่อยู่บินส่งไปที่ไหน Okay, so I'm gonna go out of my order เดี๋ยวจะออกจากหน้าออเดอร์นี้ก่อนนะคะ and then I'm gonna go to contacts แล้วก็จะไปที่ contact ค่ะ and then I'm just gonna go to Asia Books จะไปเลือก contact ของ Asia Book and then edit Asia Books. แล้วก็ edit ที่การดของ contact Asia Book So for Asia Books on the contact, I can create a new address. โอเค ในหน้า contact ของ Asia Book เนี่ยค่ะ ก็จะสร้าง address เพิ่ม โดยไปที่ create address ตรง home นะคะ แล้วก็ create address sorry อาจจะไปที่ So, navigate ค่ะ Navigate and then this like address book. แล้วก็จะมีหน้าตาแบบที่เป็นกล่องสีขาวๆอะค่ะ แล้วก็เขียนว่า address ทีนี้กดคำว่า list So I don't know if you remember how we did this จำได้ไหมคะวิธีการสร้าง when we were doing our contacts. ตอนที่เราเรียนเรื่อง contact กัน So these addresses, you can use them as another billing address. ที่อยู่เนี้ยค่ะก็สามารถใช้เป็นที่อยู่ในการส่งบิลได้เหมือนกัน But these would be permanent. แต่ว่าถ้าสร้างตรงเนี้ยค่ะมันจะอยู่ไปตลอด Okay, so that's on the contact. โอเค อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่อยู่ในหน้า contact Now I want to go to the customer. And on the customer, you can set lots of shipping addresses. แต่ส่วนถ้าสมมติเราเข้าไปหน้าของ customer ค่ะ เราสามารถเซตที่เป็น shipping address ก็คือข้อมูลในการส่งได้หลายๆอัน So who can tell me how to get to the customer card from the contact card? ถ้าสมมติเราต้องการไปหน้า customer จาก contact นี้ต้องทำยังไงคะ Do you remember? จำได้ปะคะกดที่ Someone got a prize the other day. มันมีไปได้เลยนะ จำได้ไหมคะ จำได้ไหมคะว่าจากหน้านี้ไปยังไงต่อ กดที่ That's fine. So navigate โอเค ไปที่ navigate นะคะ and then this little card. แล้วก็มันจะมีการเล็กๆอะค่ะ ที่เขียนว่า customer vendor bank account มันจะลิงก์ไปที่ customer card ของ contact นั้นๆ navigate นะคะ แล้วก็ด้านบน So here you see the ship to addresses. โอเค แล้วพอเข้ามาในหน้าเนี้ยค่ะ ก็คือเราจะเห็นตรงไอคอนคำว่า ship to address And then you have these different addresses that we set up. โอเค แล้วเราก็จะเห็น address หลายอันที่เราเซตอัพไว้ ใครยังเข้าไม่ได้บ้าง Were you able to get to the customer card? เข้ามาหน้า customer card ได้หรือยังคะจาก contact ได้แล้ว they can access to like the customer card now Okay. แล้วก็ตรง home ค่ะ ถ้าใครอยู่หน้านี้เรายกมือ so like yeah say who is on this page raise their hands พี่มอได้ไหมคะมันจะเป็นอะไรได้หมดแล้วได้หมดแล้วค่ะ they all like can access on this Okay, so then everybody can go to the ship to address? ทุกคนเข้ามาตรง ship to address ได้แล้วใช่ไหมคะ ได้ไหมคะฝั่งนี้ได้แล้ว ship to file they couldn't find It's not showing up for you? มันไม่มีขึ้นนะคะอยู่ตรงหน้าไหนเอ่ย
ได้แล้วเอาใหม่เอาเลยเอาเลย ตอนนี้เราอยู่หน้า customer card นะคะ Is it navigated? Yes. So in the customer card, the ship to addresses is under home. โอเคอยู่หน้า home เลยนะคะ ship to address อยู่แล้วค่ะอยู่แล้ว this page yeah oh done ship to address Okay, so contact, billing address. Customer, ship to address. โอเค ถ้าเป็น contact จะเป็น billing address นะคะที่ส่งที่อยู่ส่งบิล แต่ถ้าเป็น customer เนี่ยจะเป็นที่อยู่สำหรับส่งสินค้า Okay. Okay. So now I want to go back to my order. Can I do it from my customer card? จาก customer card สามารถไปที่sales order ได้ไหมคะ Yes they said that we can I go to navigate ไปที่ navigate นะคะ and then KK, ตรง KK publishing ด้านขวามือสุดเลยด้านบน then orders, แล้วก็ไปที่ orders ค่ะ and then I have all my orders here for this time it's just Asia books I'm seeing. ตอนนี้ก็คือยังเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เขาสร้างไว้ก็คือเป็นของ Asia Book เท่านั้นที่ตอนนี้ยังเห็นอยู่ Because before we would just go, okay, like just watch me. Before we were always going to sales orders. เพราะปกติแล้วเวลาเราต้องการไปสร้าง sales order เราจะไปเข้าตรงแท็บของ sales order เลยใช่ไหมคะ That time we just went from the customer card into the sales order. โอเค แล้วเราก็สามารถเข้าไปจาก customer card ไปที่ sales order ได้ ทุกคนอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะดูเขาก่อน Okay, so are you able to find the order you were working on before under your customer? โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นหน้าออเดอร์ที่เราสร้างจาก customer ที่เราเลือกไว้อะค่ะสร้างไว้ ให้เข้าไปที่ออเด เข้า อร์ เข้าไปที่ออเดอร์ You mean go to the customer page and then find our customer and find the order in our customer. Yeah, sorry, I jumped out to just to show you that we usually go to the sales orders, but we were in the contact and the customer card, and I was showing you the billing and the address. But from there, you can go to the orders specifically for that customer. ก็คือมันจะมีวิธีการที่เราจะรู้ได้ว่าเราสร้าง sales order ไปยังไงปกติแล้วเราจะไปสร้าง sales order ก็คือเข้า sales order ใช่ไหมคะแล้วก็เลือกลูกค้าแล้วก็สร้าง sales order หาลูกค้านั้นๆแต่ทีนี้วิธีการที่จะไปเช็คดูว่าเราสร้าง sales order ได้อีกวิธีทางไหนอะค่ะก็คือเราไปเลือกที่ customer แล้วก็จะลิงก์เข้าไปสู่หน้าของ sales order แต่ว่าวิธีที่เราเปิดดูก่อนมาหน้านั้นเนี่ยค่ะมันจะคุณวินาเขาจะโชว์วิธีของการที่เราสามารถสร้างลิสต์ของการส่งบินไปหาลูกค้าก็คือโดยการสร้างจาก contact ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าเป็น customer เนี่ยเราสามารถเลือก shipping address เป็นที่อยู่ของการส่งสินค้า Okay, so just stay where you are. So this is my order. Okay. I'm going to, ทีนี้ถ้าเรายังไม่ได้อยู่หน้าในออเดอร์ของเราอะค่ะเราก็กลับมาที่ sales order แล้วเราก็จะเห็นออเดอร์ที่เราสร้างไว้ที่เป็นของเราเอง sorry, I'll go to where you are. ถ้าอยู่หน้านั้นแล้วก็ไม่ต้องออกมานะคะกลับเข้าไปสู่หน้า sales order ที่เราสร้างไว้ So I'm in the customer card, and we went to orders. โอเค And then here you're only seeing Asia Books orders, โอเค right? ทีนี้คุณมีหน้าเขาดูจากหน้า customer card ของเขาอะค่ะที่เป็นของลูกค้า Asia Book แล้วก็มาดูออเดอร์ที่สร้างไว้ที่เป็นของ Asia Book นี่ก็จะเป็น list รายการทั้งหมด And this is the order that I want. โอเค อันนี้จะเป็นเซลล์ล่าสุดที่คุณมีหน้าสร้างไว้ก็คือเป็นออเดอร์ของเขา So now I'm back to my order. โอเค ทีนี้ก็สามารถกลับมาสู่หน้าออเดอร์ของที่เราสร้างไว้แล้วได้ค่ะ And then we're back to the billing and shipping. โอเค เดี๋ยวจะกลับมาดูที่ billing กับ shipping นะคะ So if you wanted to change the shipping address, ถ้าเราต้องการแก้ไขที่อยู่ในการจัดส่ง and then we'll go to, อันนี้จะส่งสินค้านะคะด้านซ้าย ship to so to display the list that we saw on the customer card, โอเค
you list ที่เป็น list to ship to address นะคะเราสามารถเลือกได้ว่าเป็นที่เรา fix ไว้หรือว่าเป็น alternate ก็คือจะเป็น list ที่มันมาจากรายการของ customer we click on alternate shipping address โอเคเรามาเลือกตรง alternate shipping address ค่ะ hello come on คือเลือกแล้วมันยังไม่มาใช่ไหมคะ okay, do it again alternate shipping address so you get the list ถ้าสมมติเราเลือกตรง alternate ก็คือมันเป็นแบบ alternate แปลว่าเลือกอะค่ะก็คือเลือกได้ว่าที่เราเคย record ไว้เนี่ยมันสามารถจะเลือกส่งสินค้าไปที่อยู่ที่ไหน so this is the list from the customer card โอเค list เนี้ยที่เวลาเราส่งของมันมาจาก customer card and then you can just pick whichever one you want โอเคเพราะฉะนั้นก็เลือกได้ว่าเราจะเอาที่อยู่ไหนที่เราต้องการทุกวันตามทันใช่ไหมคะ ไม่ได้ต่างเลยไม่ได้ต่างยังไงนะมันไม่ได้ต่าง So they have to head out like the customer the shipping address to the customer card oh right okay do you want to set up your own อยากลองสร้างเองไหมคะ Yes they want like to create like the shipping address first เพราะ okay ว่าเราคือของแก้วbecause they're doing it with ของแก้ว not issues okay sorry let's go to Asia I did have a note use Asia books all right let's go back ทีนี้กลับไปก่อน and นะคะ we'll create let's just review how to create different addresses โอเค for the customer that you have ทีนี้มาดูวิธีการสร้าง address อะค่ะของ customer ที่เราต้องการส่งของ they use their own customer or you want them to all use Asia books? no we'll create addresses for their customer so then they can review as well how to do that โอเคทีนี้มาใช้ที่เป็นที่อยู่ของลูกค้าของตัวเองอะค่ะ แล้วก็จะมาสร้าง address กัน okay all right so first อย่างแรกเลยก็คือ first we're going to create the multiple shipping address on the customer okay เราจะมาสร้างที่อยู่หลายๆที่อยู่นะคะในหน้าของ customer so find your customer หาชื่อลูกค้าของเรา and was everybody using the same account ทุกคนใช้ชื่อเดียวกันใช่ไหมคะชื่อลูกค้า Yeah all like mostly like it was the how do you call it กล่องแก้ว It's the first customer in Thai on the list, right on the long list. Yes it's this 115 one ใช่ไหมคะ Yeah most of them like use this one like 115 okay so let's add another ship to address โอเคเรามาสร้างที่อยู่ ship to address ก็คือสร้างเพิ่ม so this is when the customer also has an address not just their usual address คือในหน้าเนี้ยค่ะที่เป็นของ customer card เขาก็จะมีที่อยู่อยู่แล้วที่เป็นที่อยู่ปกติ so go to ship to address เรามาสร้างที่อยู่เพิ่มเข้าไปนะคะโดยการกด ship to address and then click new และคลิก new and I think we said that NAV books will have a standard for the code ก็คือปกติแล้วนามิบุ๊กจะมีโค้ด standard ใช่ไหมคะ What code so code for the address ที่อยู่สำหรับโค้ดที่อยู่ในนั้นนะคะ so for now we're going to just use just a test code โอเค and then put your initials โอเคก็คือตอนนี้ให้เราใส่คำว่า test อะค่ะแล้วก็เป็นตัวย่อของชื่อแล้วก็นามสกุลเรา so if this is another permanent so if this is another permanent shipping so then you put in the address of that shipping โอเคคือถ้าสมมติเราสร้างหน้านี้อะค่ะที่อยู่มันก็จะเก็บ record ไปในหน้าของ customer เพราะฉะนั้นถ้าสร้างแล้วเราก็สามารถกรอกที่อยู่ที่ถูกต้องอะไรไว้ได้เลย okay ชื่อเราสามารถเขียนชื่อ
อ๋อชื่อข้างบนหมายความว่าชื่อที่อยู่ เผื่อต้องส่งไปให้คนอื่นสองไป So is it possible like to change the name of like a resident ได้ที่เมื่อวานเขาสอนไงคะว่าตอนที่เราเปิด SO อะค่ะมันจะมีบอกว่าสมมติลูกค้าคือไหมเราเปิดเซลล์ออเดอร์เนี้ยให้ไหมแต่ว่าไหมจะส่งให้เจนใช่ปะตรงชิปทูอะก็คือเลือกคอนแทคที่เป็นชื่อเจนแล้วมันก็จะเป็นชื่อเจนจงสินธนาแล้วก็ที่อยู่เลยอย่างเงี้ยค่ะจำได้บ้างไหมอันนี้ในกรณีที่บอกว่าคุณเจนยังไม่ได้อยู่ในบัญชีเป็นคนอื่นๆที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้านั้นไม่ได้ผูกเรายังไม่มีคำ ไม่ก็คือเปิดใหม่เป็นคนสั่งซื้อให้เจนใช่ไหมก็คือเจนไม่ได้มีชื่อในระบบแต่เพียงแค่ว่าใหม่ซื้อแต่ว่าส่งของชื่อ So yesterday you showed us if the in the sales order is to Rina, but you want to ship to me. You can make that we can select the contract Yeah. on the sales order. But what if Jane is not a contact of NAV? So we use this. No, so yeah, so there's a few choices when changing the address, right? This one on the customer, it's like a permanent shipping apart from the usual one as well. So if you always have to ship to like 3 places and then you need to keep a record of what those 3 places are, then you put them here. So these are permanent alternative shipping addresses. Then I'll show you again when we go to the order how there's different ways to pick or change the shipping address. Also the name, right? Yes, yeah. โอเคคือคำถามที่หมายถามว่าสมมติขายให้ไหมแต่ว่าจะส่งให้เจนก็คือเราต้องเปลี่ยน shipping address ถูกป่ะคะมันสามารถเปลี่ยนได้หลายวิธีนะคะนี่คือวิธีแรกคือเท่ากับเมื่อวานอันนี้คือวิธีที่2ที่เรามาเปลี่ยนตรงหน้าของ customer card เลยซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้มันก็จะแค่มีประวัติที่มันจะผูกกับลูกค้าคนนี้แบบมันจะเก็บไม่ได้ตลอดกาลว่าลูกค้าคนนี้เคยมี shipping address อะไรบ้าง So for example, your B2S, they're only gonna have one account, right? But then all the branches are permanent ship to addresses. So this is where you're gonna put all your B2S branches. ก็คืออย่างเช่นตัวอย่างค่ะคือเวลาเราสร้างที่อยู่ในหน้าเนี่ยมันจะเป็นที่อยู่ที่คงค้างไว้ตลอดวางไว้ตลอดเลยอย่างเช่นยกอย่างตัวอย่างเช่นกรณีของ B2S นะคะ B2S มีสาขาใหญ่แล้วก็มีสาขาย่อยๆที่เราจำเป็นต้องส่งไปที่อยู่นั้นๆตลอดก็คือเราจะมาสร้างในหน้านี้แต่ที่ตัวคุณรีน่าที่น้องใหม่ถามนะคะก็คือเราสามารถไปสร้างที่อยู่แบบเหมือนชั่วคราวอะค่ะในหน้าของ Sales Order ได้ที่มันจะมีให้เลือกเมื่อวานนะคะว่าเป็น Ship to ใครเป็น Alternate ไหมหรือว่ามีสร้างขึ้นมาใหม่ค่ะในหน้านั้นที่เราไม่ต้องการที่จะสร้างส่งตลอดก็คือจะไปอยู่ในหน้าของ Sales Order คืออย่างนี้ที่อธิบายคือออปชั่นของเขาอะมันสามารถที่จะเลือกได้หลากหลายแม้กระทั่งที่มันจะบอกว่า KT user ใหม่ก็ได้แต่พี่ก็ถามมองกับเราไปว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าสมมติว่าเราจะซื้อของมาส่งให้คุณเจอย่างเงี้ยแทนที่เราจะแอดตรงนี้ว่าโอเคเป็นชิปทูที่คุณเจแล้วที่อยู่คุณเจเลยกับเรากับคิดอีกนึงว่าเอาเจไปสร้างคอนแทคซะเป็น1คอนแทคเสร็จแล้วเนี่ยก็สร้างโอเคพอจะส่งของให้เจก็มาสร้างที่บอกว่าไปแอดที่แบบประเภทของชิปทูไปเป็นคอนแทคเลือกเองเข้ามาเราจะบวกเพิ่มได้ว่าโอเคในเมื่อไหร่ก็มีคอนแทคเจนก็มีคอนแทคแล้วเราก็เอา2คอนแทคนี้มาสร้าง relation กันว่าหมายกับเจนมีความสัมพันธ์เป็นยังไงเพื่อเอาไปเป็นประโยชน์กับ CRM ต่อไปในอนาคตได้อีกด้วยแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามาแอดที่นี่มันไม่เอาไปสร้าง relation กันได้เห็นไหม sales order it cannot เราพิจารณามุมนึงถ้าสมมติว่าเราจะเป็นประโยชน์เรื่องอื่นเนี่ย so it's better that we should create a contact มันก็มาดูที่นี่ได้ว่าหมายซื้อของมาส่งให้เจนไปดูที่ชิปทูแต่ตัวเนี้ยมันจะดูไม่ได้ว่าอ้าวแล้วหมายกับเจนมีความสัมพันธ์อะไรกันแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปสร้างคอนแทคปุ๊บหมายมีความสัมพันธ์กับเจนถ้าเป็นเพื่อนเจนนะเป็นน้องเจนนะเป็นพี่เจนนะแต่ว่าถ้าเขาจะโฟกัสที่หมายปุ๊บเนี่ยอยากจะดูความสัมพันธ์อย่างเงี้ยมันก็เอาตัวพี่เจนมาเป็นประโยชน์ได้อีกส่วนหนึ่งเห็นไหม we can
say ก็ได้แต่มันก็ไม่มีประโยชน์ในอนาคตคือที่บอกอยากให้ลองในอนาคต Yeah, so Ariane, yeah, your stores, because you are analyzing sales by the store, right? So they should be set up as a contact. So this one we would just use when it's just a different shipping address, but permanent. Like this one. It's not just like a one time. I don't know, do you actually have cases like that though? ปกติเรามีเคสแบบนี้ใช่ไหมคะก็คือหมายความว่าเราสร้างในเคสที่เมื่อกี้คุณเรน่าเหมือนเขาอธิบายถึงนะคะว่าเราส่ง permanent address นี้บ่อยๆที่อยู่ที่นี่บ่อยๆสาขา Like do you need to use this or เราคิดว่าเราควรต้องใช้ตัว ship to address นี้ไหมเพื่อสร้างที่อยู่ที่ใช้บ่อยๆของลูกค้าทุกคนนะคะ yeah, like let's say maybe for example, คือน่าจะให้ใช้ใช่ไหม yes they think they will use it okay. yes All right, so okay, everybody's got the address. So that's good. All right. ทุกคนสร้างแล้วใช่ไหมคะขึ้นมาบน Okay, so I don't want to confuse you by going. Is it confusing when I go from the customer to the order งงไหม from คะ here? งงไหมคะถ้าสมมติเราจะเข้าไปที่ sales order จากหน้านี้ Is that confusing or is it's okay? เดี๋ยวโอเคโอเคไหมคะถ้าสมมติเราจะเข้า sales I order don't think they're confused if you tell them that okay I'm gonna click to go to the sales order now I think they'll understand Okay, so yeah, we're going to navigate นะคะ navigate in K&K แล้วก็ไปที่ KNK Publishing ด้านขวามือ and go to the order. แล้วก็ไปที่ orders Oh, I see all your orders here. So actually, I don't have an order here because I was using Asia Books. list ของ order ที่แต่ละคนสร้างไว้อะค่ะ Is anybody using 116? มีใครใช้116ไหมคะ Nope. Okay, so I will use that. โอเคเดี๋ยวคุณรีน่าใช้116นะคะแต่ถ้าเป็นของตัวเองก็กลับไปที่ order ของตัวเอง And then we're gonna click edit. แล้วเราก็กด edit เลือกของตัวเองนะคะแล้วกด edit So now we will see how we will use that ship to address that we created. โอเคทีนี้เราจะมาดูค่ะว่าเราจะเลือกรายการที่เราสร้างที่อยู่ไว้อะค่ะตรง ship to address นั้น So click the drop down กด drop down นะคะ and click alternate shipping address. ทีนี้เรากด alternate shipping address And then you can pick the new one that you created. โอเคแล้วเราก็มาเลือกในรายการที่เราสร้างไว้ Then click OK. แล้วก็กดโอเค So then you'll see the system updated it to be that ship to address that you โอ created. เคเพราะฉะนั้นที่เราเลือกเสร็จแล้วอะค่ะเลือกเสร็จนะคะกลับมาหน้าหลักมันก็จะเป็นขึ้นที่อยู่ที่เราได้ตั้งค่าไว้ใน customer Okay, what Ariane I think was saying is that for the B2S, we're gonna set them up as contacts of the main. So then when you come here, then this is not a real example, but then you will go to the contact. So if I click here, อันนี้จะเป็นในกรณีอย่างที่พี่หนงพูดนะคะว่าเรา create contact อีกอันหนึ่งของคนที่เราต้องการส่งไปให้อีกที่อยู่หนึ่งนะคะเพื่อดูแบบ relation แล้วก็จะเลือกที่ contact ค่ะถ้าเราได้กรณีที่เราได้สร้าง contact นั้นเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะเราสามารถเลือกได้จาก contact ที่เราสร้าง yeah, and then you just find the B2S branch and then select them. ถ้าเป็นในกรณีของ B2S เราอยากส่งไปสาขาเราสร้างสาขานั้นเป็น contact ด้วยแล้วก็มาเลือกว่า B2S branch นั้นเราจะส่งไปที่นั่นโดยการเลือกจาก contact เราควรจะสร้างสาขาของ B2S อะไรอย่างเงี้ยค่ะไว้ที่คอนแทคหรือว่าควรจะสร้างไว้ที่ Ultimate they're discussing like they should create like a branch of those like from the name like B2S to the card like each branch. in the case of B2S headquarters and branches should it be in the ship to address on customer card or should it be in this contact
Well, you want the B2S branches to be contacts as well, right? Because you want to be able to use them in, let's say, campaigns. I'm not sure You're not sure. คือเขาบอกว่าถ้าเกิดพูดถึงเคสของ B2S แบบพวกแบบร้านเชนแบบอะไรนะคือเราเขาบอกกันถ้าเกิดว่าเราสร้างแต่ละสาขาเป็นแบบคอนแทคแยกเลยอะค่ะก็หมายถึงว่าเราจะสามารถคล้ายๆทำแคมเปญกับแต่ละสาขาได้หมายถึงเราจะบอกว่าสาขาสุขุมวิทเราจะเล่นแคมเปญนี้กับสาขานี้แล้วพอเราทำแคมเปญเสร็จเราก็มาวิเคราะห์ว่ายอดขายของสาขานั้นได้ว่าแคมเปญของสาขานั้นเป็นอย่างไรสมมติว่าแคมเปญนี้ทำกับสาขาสุขุมวิทแต่ว่าสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ทำอีกแคมเปญหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราจะวิเคราะห์อย่างนั้นนะเราก็ควรที่จะสร้างเป็นแบบให้แต่ละสาขาเป็นคอนแทคของตัวเองเลยนะคะ คือเดี๋ยวต้องมีสองถ้ามันเป็นชิปทูเฉยๆมันก็คือตรงๆแต่ชิปทูคือสถานที่จัดส่งของมันจะมีกี่สถานที่จัด the ส่ง address แต่ไอตัวคอนแทคอะมันสามารถที่จะไปแอดว่าโอเคแต่ละหลายๆสาขาเนี่ยเราสามารถแอดเข้ามาได้แล้วประโยชน์ของมันอีกส่วนหนึ่งที่เห็นนะที่เรา benefit เห็น like ว่าตอน creating คอนแทค contact of อยู่ที่ each นะ branch ที่จะบอกว่าไอ้บริษัทสาขาเนี่ยบริษัทแม่มันคืออะไรอย่างเงี้ยเราต้อง is แอ to ด see the ถ้าส relation มมติว่าเราอยากจะดูว่าโอเค B2S มีสาขาอะไรบ้างเราไปดูที่เอลิกี้ตรงนั้นเราก็จะเห็นหมดแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราแอปพลายใช้สถานที่จัดส่งที่นี่ที่บอกว่าถ้าเราอยากจะดูว่า B2S มีสาขาอะไรบ้างต้องวิ่งเข้ามาที่นี่มันจะถามว่าแล้วมีผู้ติดต่อมันก็โชว์ได้แหละแต่ว่ามันที่คิดว่ามันไม่น่าจะมีเซนแต่ถ้าเราจะทำจริงๆพี่แนะนำให้ไปแอดคนที่เป็นคอนแทคซะ ถ้า each ทำได้ branch เสร็จก็ไปสร้างเมน may ที่ add มันจะว่าสาขาเนี่ยเป็นบริษัทแม่คืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราจะเอาไปใช้ประโยชน์เยอะกว่า hierarchy that is like the headquarter and If we add it as a content can we do anything else with it except for the apart from campaign You can create an order specifically for the branch too. อย่างกรณีของ B2S เวลาเราทำเปิดเซลล์ออเดอร์เราเปิดให้สาขาและเปิดให้สำนักงานใหญ่คือเขาไม่ได้ให้เราเปิดเป็นสาขา so if we only create sales order to the headquarter but we all are allowed to ปัญ each หาเราตอน branch เนี้ยพอเราเปิดเป็นรวมอ่ะ PO เข้ามารวมแล้วเราก็มาจัด but แยก now สาขา like ให้ we our problem is when they send like only one PO so เสี่ยงมีทั้ง4-5 PO รวมกันเพื่อให้จัดมัน we have to combine like all ตา those ม PO andของเขาเนี่ย คือตอนนี้ที่ร้านจัดของให้ครั้งก็จัดให้เป็นสาขาอยู่ดี ใช่ค่ะ แล้วไปส่ but ง the ของ warehouse ที่ will keep สำนักงานใหญ่ from the list ใช่ and ค่ะ separate for each branch but ship to the only to the headquarter มี but some ได้ทั้งสองอย่าง is sent to the branch เป็นเก็บไว้เป็น request แล้วก็บิลทูเฮดควอเตอร์ได้ เพราะฉะนั้นของ but bill will go to the แอปพลาย headquarter ใหม่ออเดอร์เราคีย์ที่สาขาแต่ในสาขานั้นน่ะเราไปตั้งว่าไอ้ตัวให้ตั้งนี่ให้ละตั้งที่บริษัทไหนบิลทูไปที่บริ but ษัท now ไหน we should apply เราใช้ that บริษัท okay แม่ we create ทุกสาขา sales ที่ order ออ for เดอร์ที่เรา each เปิด branch แยกสาขา but for the bill will bill to the headquarter ก็กระทบยอดก็กระทบแยกสาขาได้ งั้นเราก็ต้องไปเผื่อเขาว่าจะทำยังไงให้เขาเซ็น PO ออกเป็นรายสาขาแทน อันนั้นจะง่ายสำหรับเราเลยบอกในการกระจายตอนแรกอะจ create ริงๆ like เขา PO อะ for ตอนที่เขา each ซื้อระบบ branch อะเราเป็นคนไปบอกเขาเองนะว่าของงานมีรู้ว่าให้เป็นแบบของ PO รวม เพราะเราอยากจะ เพราะว่าตอนนั้นเราอยากที่แบบว่ายังไงเราต้องไปพิกของให้มันเป็นรวมมาเพื่อให้จัดของได้เราจะได้หยิบของนี้100 เล่มหยิบของนี้100 เล่มแต่ถ้าเกิดแล้วเราก็ลืมคิดกันไปนะตอนนั้นน่ะที่ว่าจริงๆอ่ะเวลาเราคีย์เอารายสาขามันก็สามารถไปดึง PO used to design ให้จัดเป็นรายเล่ม แต่ we พอเรา ask ใช้ the ที่ว่าแย headquarter ก to สา send ขา only ได้ one แต่ PO มันแต่ถ้าเกิดการ separate ที่ by เปิด branch PO แยกสาขาไม่สามารถจะพบยอดแยกสาขาได้เพราะว่ายอดขายเขาส่งมาเป็นรายสาขาอันนั้นจะเป๊ะเลย ดีมาก แล้วตอนจัดของอ่ะเราอยากให้ไปจัดทีเดียวหรือว่าเราอยากแยก ตอนจัดของ เรา จัดของมันรวบ PO หลายๆ PO มันทีเดียวได้ไม่อันนี้เราต้องเป็น extra อยู่แล้วมาตรฐานเขาไม่ได้มันเป็น extra ที่คุยกับทางเอ็กซิสไว้อยู่แล้วแต่ตอนแพ็คมันก็แพ็คแยกอะทุกกรณีอยู่ when แล้ you ว pack like
all จะ each ทำอย่างนี้ย item จะ so สบาย can มาก you เดี๋ยว separate เราไป like เผื่อเขาว่าเรา which สา item มารถ for which เดี๋ยว branch ให้มันเป็น you talk to the ปลาย customer สาขาแทนที่จะเป็นแบบ PO should come from like different branch ยังไงเดี๋ยวฝาก คุ เดี๋ย ณ วพ เมื่ อ อไหร่คุณเมื่อไหร่ ที่เรา ก็ ได้ไหม ก็ คะ ต้องจริงๆอีเมลไปถามทีมไม่ได้เลยว่ามันทำได้ทำไม่ได้ so we talk แต่ว่าพี่พิงกับไหนกับทีมเชนทีมนี้อาจจะลองดูว่าแต่ละเชนต้องสร้างไม่เหมือนกันไหมหรือว่าต้องสร้างยังไงเหมือนกับแต่ระบบของแต่ละ ทีม ใน like การ create อะไร like อย่างเงี้ยค่ะ each ว่าควรจะแบบเป็นจุดคันแยกสาขาไปเลยหรืออันไหนมันควรจะรวมเป็น we เชื้อ should ก็พ group อ as one or we should like separate for each branch มาเป็นปลายสาขาเป็นออเดอร์ยกเว้นใหม่มาเป็น so it depends yeah. it would be I think it depends on the chain so because they all have different systems Yeah, so at least you know what your options are, and then you can decide what is the best for the business, or what is the best for the customer needs. เขาก็บอกว่าตามที่เราต้องการอยากให้มันรู้สึกว่ามันเหมาะกับที่เราใช้งานนะคะก็คือเราสามารถดีไซน์ได้จากการเลือกใช้ edit พวกนี้ Lots of options. ไม่ต้องสามารถเลือกเป็นออปชั่นได้ Okay. So that one was for the shipping. โอเค อันนี้สำหรับเป็น shipping นะคะที่อยู่จัดส่ง Do you have cases where the billing could go to sometimes this address, sometimes this address? ปกติแล้วมีส่งบินไปแบบหลายที่อยู่ป่ะคะครั้งนี้ที่อยู่นี้ครั้งนี้อีกที่อยู่หนึ่ง yes we have those cases So in the bill too, this determines where the invoice will go. So it says here default customer. ก็คือ bill to เนี่ยค่ะก็จะเป็นที่อยู่ที่เราจัดส่งบินไป อันนี้มันถูกเซตเป็น default ก่อนนะคะ So it's gonna go to this because that's the default. แล้วปกติที่ขึ้น default มาเนี่ยค่ะก็จะเป็นที่อยู่ทางด้านบนที่เป็น contact ของลูกค้านั้น But on the contact card, we can set up the different addresses too, where the invoice could go as a permanent address. ๆโอเคเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ทีนี้เราจะไปสร้างจากใน contact ถ้าสมมติใน contact ของเราเนี่ยค่ะมีที่อยู่ในการจัดส่งบินมี list ของเราเป็น address อันไหนแล้วก็สามารถเลือกได้จากใน contact So we didn't do that yet for this customer, right? I did it for Asia Books. เรา So จะยังไม่ทำนะคะสำหรับที่อยู่นี้อันนี้จะเป็นของ Asia Book ที่เขาทำไว้ So let's get out of this order first, โอเคออกมาจากออเดอร์นี้ก่อน and then we're gonna go all the way out. แล้วก็ออกมาที่หน้าหลักนะคะ So now we're gonna look for that contact for this customer that we were using. โอเคก็เดี๋ยวจะให้ดู contact ของลูกค้าที่เราใช้งานอยู่ I should have copied it. One second, I forgot the name. 116 right Well, but the number will be different because that's the contact, so I need to copy this one. โอเคอาจจะ copy ชื่อของลูกค้าคนนั้นมานะคะที่เป็น list ของเรา เพราะว่าถ้าปรับตัวเลขมันจะเปลี่ยน So then I can use, แล้วก็เอาชื่อของลูกค้านั้นนะคะสามารถมาฟิลเตอร์ได้ so I'm just gonna use the name to find my contact. โอเคเลือกก่อนนะคะถ้าสมมติเราต้องการหาโดยชื่อก็เลือกที่ name แล้วก็เอามาวาง Okay. Okay, so the system actually right now is set up to have contact and customer number the same. โอเคทีนี้ก็จะมาสร้างนะคะที่อยู่ของลูกค้าที่เราต้องการส่งบินไป But Brad will discuss this during the number series. โอเคเดี๋ยวแบรดจะเป็นคน discuss on number series ใน session no Okay, so let's go in by edit. เข้าไปข้างในหน้าการนี้นะคะโดยการกดเลือกแท็บที่เป็นลูกค้านั้นๆแล้วก็กด edit And then we're looking to add the alternative address, ทีนี้ this เรามา one ดู for the billing. ว่าเราจะสามารถสร้างที่อยู่เพื่อส่งบินของ contact นี้ตรงไหน So navigate, ไปที่ navigate and then this little แล้วก็มี notebook. ไอคอนที่เป็นรูปเหมือนสมุดอะค่ะ So we say list,
ลิกที่ list นะคะ So right now Navigate there's ก่อนนะคะ only one. แล้วก็ไปที่ list So let's do the same. We'll click new โอเค สร้างใหม่เหมือนเดิมเลยโดยการกดปุ่ม new and then สร้างที่อยู่ we'll put test โอเค initial and then billing. โค้ดที่เราจะลองตอนนี้ก็คือใช้คำว่า just bill test นะคะ แล้วก็ใส่ตัวย่อชื่อแล้วก็นามสกุล แล้วก็เขียนว่า bill เราจะได้รู้ว่าอันนี้ใช้สำหรับ bill So then you can put in the new address. โอเค แล้วก็ใส่ที่อยู่อะไรไปก็ได้ค่ะ ที่เป็นของเรา ใส่ที่อยู่อย่างไร Okay, once you're done the address, click OK ถ้าสมมติว่าสร้างที่อยู่ใส่ที่อยู่เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยค่ะ and then close. แล้วก็กดปุ่ม close Okay, so you should be back to the main contact card page. โอเค ทีนี้เรากลับมาสู่เราปิดหน้าต่างที่เราสร้างที่อยู่แล้วใช่ไหมคะ กลับมาหน้า contact page I think we need to recheck there return to this page พี่แดงได้ยังคะทุกคนกลับมาหน้า contact page แล้วใช่ไหมคะยัง Yeah. not yet Okay, we'll wait. Yeah. Young. Like young. That's easy. Yeah, young. Diane. You can say Diane. Diane. Yeah. What is that? Is that all right? Ready? Oh. Diane. So Dameha Is it okay? and Diane. Is it okay? Oh, okay. Diane, that's easier. Diane ka. Diane ka. All right. Okay, everybody back? ทุกคนกลับมาหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ I think like in the middle พี่แดงได้แล้ว ได้ยังคะได้แล้ว Yeah, okay. All right. So, quick test. Can we get to the orders from the contact card? จาก contact card สามารถไปสู่ออเดอร์ได้ไหมคะ ไปหน้าออเดอร์ได้ไหม Yeah. Oh, great. Where do we go? ไปตรงไหนคะ Navigate And very good. โอเค ไปที่ Navigate นะคะ KNK แล้วก็ Orders You can do that in your sleep now. All right, so I was number 16, so now we go back to our order. ไปของตัวเองนะคะ ออเดอร์ของตัวเองที่สร้างไว้ You know how to open your order. โอเค เปิดออกให้ออเดอร์ของตัวเอง So edit, กดแล้วก็ edit เราจะเข้าไปหน้าออเดอร์ที่เราสร้างไว้นะคะจากใน contact card เมื่อกี้ ได้ไหมคะ Diane, ได้ยังคะ Diane ha. Okay. So we created a permanent billing address, right? So how do we see that? คือเมื่อครู่อะค่ะที่เราสร้างที่อยู่ใน contact card จะเป็นที่อยู่ที่เก็บไว้ถาวรเลยสำหรับที่อยู่จะจัดส่งบิน So now in the bill to, โอเค เรามาเลือก bill to นะคะ then we say alternate address / contact. โอเค แล้วเรามาเลือก alternate address กับ contact ก็คือจะไปเลือกสิ่งที่เราสร้างไว้ Didn't pick the right one. What happened to our list? So it like actually it should appear the same as we select from tip tree and the list like right. Ah, here, sorry, yes. I did not get enough sleep last โอเค night. อาจจะนอนไม่พอเมื่อคืนทีนี้ถ้าเราเลือก alternate address contact มันจะไม่ได้มี pop up ให้เลือกใช่ไหมคะ พอเราเลือกไอ้ตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะมาเลือกตรงข้างล่างแทน alternate address code ก็จะเป็นโค้ดไอ้รายชื่อที่เราสร้างไว้แอดเข้าไป
Then pick that one. แล้วก็เลือกอันที่เราสร้าง And then once you've selected your new, just say, you get this message. ก็คือถ้าสมมติเราเลือกที่อยู่ที่เราสร้างไว้เนี่ยค่ะมันจะมี pop up message อันนี้ขึ้นว่าต้องการที่จะเปลี่ยนที่อยู่ในการจัดส่งบิลไหมถ้าต้องการก็กด yes So you only want to change the billing, right? So you don't want to change the shipping. Whatever you have there, that's what you want. So you just say no, and only this side will change. โอเคถ้าสมมติเราต้องการเลือกที่อยู่ที่มันแตกต่างกันนะคะอย่างเช่นเราต้องการมาเลือกที่อยู่สำหรับการจัดส่งบิลที่เป็นที่อยู่คนละอันกับการจัดส่งสินค้าไอ้ข้อมูลที่มัน pop up เนี่ยค่ะมันถามว่าจะต้องการเปลี่ยนที่อยู่ในการ shipping ของด้วยไหมถ้าเราไม่ต้องการอยากให้มันแตกต่างกันก็คือเป็นสิ่งที่เราเลือกขึ้นมาเนี่ยค่ะให้กด no Okay, make sense? โอเคไหมคะเข้าใจไหมคะ So on the order, you could choose a different permanent shipping and also a different permanent billing. โอเคในหน้าของออเดอร์เนี่ยค่ะเราสามารถจัดเลือกจัดส่งที่อยู่ที่เป็นที่อยู่นั้นตลอดไปอะค่ะจากหน้าออเดอร์ได้ Okay, any questions there? มีคำถามไหมคะ clear Clear. มีไหมครับ AIC ไม่มี no clear ค่ะ she just want to tease us Okay. All right. Before I go to our next topic, which is comments, I just want to ask boss something. โอเคก่อนไปคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวถามคุณบอสก่อน On the picking slip, do you have the comments printing as the standard at all? ปกติเป็นสลิปมีข้างล่างมีคอมเมนต์ที่เป็นสแตนดาร์ดไหมคะ Okay. All right. So we'll double check. But I think the standard text. But I'm not sure that our implementation team maybe have some solution that we already customization for them. For another customer, okay. But definitely the standard text will be on the invoice, right? But for the picking slip, we just want to know where they will put the comments so that they have the picking instructions. อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอมเมนต์นะคะที่เราถามกับทางทีม Access นะคะว่ามีสแตนดาร์ดของไอ้คำพูดใน picking slip ที่เราใส่คอมเมนต์ไว้ไหม Okay, so question, do you type instructions to the warehouse relating to like packing of the books? Let's say, use double bubble wrap, something like that. ปกติที่ warehouse มีไหมคะที่เป็นวิธีการที่เราบอกว่าฝ่ายขาย ข้อมูลนี้ให้ โอเคฝ่ายขายมีส่งข้อมูลให้ทาง warehouse ไหมคะว่าห่อยังไงเอา bubble wrap ห่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคะพวกคอมเมนต์ส่ง ขอให้จัดแบบนี้ขอให้เรียนหนังสือให้ได้กล่องนะขอใช้กล่องเล็กนะขอให้กล่องนะขอเป็นถุงมีค่ะ yes So remember when was everybody in the items session? ทุกคนอยู่เข้าเซสชั่นเทรนนิ่งของไอเทมไหมคะ No. everyone Okay. so So ใครเข้าส่วนไอเทมนะคะส่วนดีไซน์อยู่ก็ได้พี่โอ๋เข้าไม่ใช่หรอ เข้าแต่ไม่ยก พี่เก๋ก็เข้า I think you all were, you're just pretending you weren't. accounting from the accounting department I think You don't want to be quizzed, hey? So in the item session, we learned that if an item has a permanent comment, then you can add that comment in the system. จำได้ไหมคะตอนที่เราเข้าไอเทมมาค่ะถ้าเราต้องการ add comment นั้นให้มันอยู่ไปตลอดมันมีวิธีการ add comment Yeah, for example, a toy, maybe you always have to have a certificate of safety. ยกตัวอย่างของเล่นนะคะที่เราจะ add comment เข้าไปว่าต้องแนบ certificate ไปกับของเล่นนั้น Yeah, so when you set up the item, you put a comment, and then when that item is ordered, you see the comment under the item line. ๆก็
ก็คือไอ้คอมเมนต์ที่เราสร้างในไอเทมนะคะจะเป็นที่ผูกกับสินค้าชิ้นนั้นๆถ้าเราต้องการหมายความว่าสั่งสินค้าชิ้นนั้นๆมันก็จะมีคอมเมนต์ขึ้นมาเลยในกรณีอย่างเช่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมี certificate So that's a permanent comment. อันนั้นจะเป็นคอมเมนต์ที่เราเซตอัพผูกไว้กับไอเทมก็คือจะอยู่ไปตลอด Now, as you said before, you also have comments that you will say the warehouse for some kind of instruction, but just specific to that order. แต่ทีนี้ค่ะวิธีการสร้างคอมเมนต์อันนี้มันจะเป็นอันที่ผูกกับเฉพาะของแค่ออเดอร์นั้นๆนะคะคือเป็นขั้นตอนของการที่บอกว่าเราต้องการส่งของไปให้ warehouse โดยการจัดแพ็คยังไง bubble wrap หรือใช้กล่องขนาดเล็กขนาดใหญ่ยังไงอะค่ะก็คือจะมาใส่ในหน้าของ sales order นี้ Okay, so I'll just show you first. เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะมาทำให้ดูก่อนมาตรงข้างล่างที่ไลน์ The two places where we can have comments. มี2ช่องที่เราสามารถใส่คอมเมนต์ได้ So I'm gonna pick my item. โอเคเดี๋ยวคุณวีน่าจะเลือกไอเทมของเขานะคะเลือก type ก่อนนะคะเป็นไอเทมแล้วก็เลือกไอเทม So on the line, you can have function, related information, โอเคในไลน์เลือก related information and then the comments. แล้วเราสามารถจะสร้างคอมเมนต์ได้ So then you get a pop-up, and then you can just type in เราจะมีป๊อปอัพหน้าคอมเมนต์ที่ใส่คอมเมนต์นะคะก็มาสร้างคอมเมนต์ได้ ว่าจะแท็กยังไงโอเคอันนี้ก็จะเป็น rubber has ห่อ bubble wrap 2 รอบอะค่ะ2 ชั้น Okay, so boss will double check if this kind of comment can print on the picking slip. โอเคเดี๋ยวคุณบอสจะเช็คดูนะคะว่าไอ้ลิสต์ที่เราใส่รายการเข้าไปเพื่อที่จะระบุของรายการนั้นๆนะคะคอมเมนต์มันจะออกมาใน picking slip ได้ไหม So this kind of comment you can't really see on the line. ในคอมเมนต์อันพวกที่เราใส่ไปอะค่ะมันจะไม่เห็นในไลน์ So you have to view it by going here. โอเคถ้าจะดูคอมเมนต์ที่ใส่อะค่ะก็คือไปตรง related information แล้วก็ถึงจะดูคอมเมนต์ที่เราสร้างไปได้ Okay, so that's on the line. So on each item you can put a comment. ในแต่ละรายการที่เราเป็นรายการสินค้านั้นๆนะคะจะสามารถใส่คอมเมนต์ได้ But you can also put a comment on the header, and then that will apply to the whole order. โอเคเราสามารถใส่คอมเมนต์ตรง header ได้นะคะถ้าต้องการให้ทั้งหมดมันเป็นแบบ And รวม then อันเดียวกัน for that you go to navigate, and then there's comments there. โอเคไปที่ navigate ก็ได้นะคะถ้าสมมติเราต้องการทำให้ทุกอย่างเหมือนกันอย่างเช่นห่อทุกอย่างเหมือนกันไม่ต้องมาเลือกทีละรายการนะคะซึ่งมันอาจจะเยอะเราก็มาตรงข้างบนตรง navigate แล้วก็เลือก comment อันนี้มันก็จะคลุมทั้งหมดทุกรายการสั่งพิซซ่าหลังจากออเดอร์นี้ I think you're hungry I know. Okay, so 2 places, line, and then header. For the header, you go to navigate and then comments. สร้างคอมเมนต์จากใน2ที่นะคะสามารถสร้างได้ก็คือจากที่ line หรือว่าไปที่ navigate แล้วก็ comments And the line you go here ในไลน์ก็มาที่ไลน์ related information and then comments. แล้วก็ comments So you can try that. ลองดูได้นะคะ อันนี้มันก็จะโชว์อยู่ใน picking slip list ก่อนที่มันจะค่ะ so this will show on like the picking slip right Yeah, we're just double checking with Access if that will show in the picking list. I will show you one more way to put a comment in the system. ที่เมื่อกี้พิมพ์ On the ถาม order ค่ะอาจจะต้องคุยกับทางทีม access ว่ามันจะออกมาในหน้าตาแบบไหนแล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้ดูวิธีการใส่คอมเมนต์ที่หนึ่งจะเป็นยังไง เพราะว่าบางคอมเมนต์มีการขายของที่เช่นต้องการหนังสือสภาพร้อยเข้าเป็นตัวอย่างก็ขีดหันมาได้อันนี้จะท่อนที่อยู่ในนี้ It should be on the picking กับ list อีก like แบบ some หนึ่ง comments คือ and เมื่อ another จัดของออกมาแล้ว when เป็น each คอมเมน item ต์ arranged แท็กว่าในแพ็คที่บอกดับเบิล
และอย่างนี้ So which comment, where's the comment is shown on the picking list when like once he want to say like this item should be 100% like for the cover and all those items should be like have the double bubble wrap. So they just want to know like where will be shown on the picking list. Yeah, we'll double check with Access เดี๋ยวจะเช็คกับทางทีม Access นะคะว่า widget menu คืออันนี้เราให้ requirement ทางคุณเก่งไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนเป็น requirement ของแวร์เราก็คุณเก่งไม่มาคือเราให้ไปว่าทั้งสองท่านไม่มาคือตอนที่ เป็นของทางอาหารคุณทีมกับคุณบอสไม่ได้เข้าแต่ เป้าหมายของเราคือเราจะยกเลิกใบสั่งเปิดออเดอร์เราก็เลยคิดว่าโอเคแล้วเอกสารที่มันโน้ตในใบสั่งเปิดออเดอร์เราจะแอพพลายยังไงเราบอกว่าโอเคเราจะคีย์มาพร้อมกับเปิดออเดอร์เลยพอไปถึงทางปุ๊บคนที่ทำหน้าที่พลิกก็ต้องเห็นคอมเมนต์นี้ คนที่ทำหน้าที่ that's why we're แพ็ค important ก็ to ต้องเห็น us หน้าที่ because เห็น if ตร you งนี้ put เหมื in อน the กัน picking เนี่ย list ครับ ตั้ง นี่เป็ แต่ น ใน ทิชชู่ เห็นพี่เป็นปีหรือว่าเห็นตั้งแต่ในที่ ตอนที่จะทำพริกอะครับก็คือมันเป็นการสั่งให้ทีมแพ็คทำยังไงให้พริกทำยังไงมันไม่ต้องมาโชว์ที่บินแล้วไงมันต้องเวลาเปิดผมเลือกออเดอร์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะมาแพ็คของมันต้องให้เขาเห็นนะว่าจะต้อง so like people from the warehouse they can see all those comments จากหลายๆ SO อะคอมเมนต์มันจะมากอง ว่าคอมเมนต์ของเราอ่ะมันคอมเมนต์ที่ฝั่งแพ็คป่ะ อย่างสมมติว่าออเดอร์ SO ที่พี่ปีเปิดคือบอกว่าใช้ของ8ไซส์ขนาด8 8 for example like she has the dimension for it ลูกเปิดขอสเปค100และ 2 SO เนี่ยมารวมอยู่ในคลิปเดียวกันเพราะมันอยู่ในเบอร์ติด คือ กัน ไอ้ที่100ที่80นะครับเราจะไปตั้งไม่แน่ใจว่าคุณเจ๋งเขาจะดีไซน์เป็น1แวร์เฮาส์หรือว่าเป็น2แวร์เฮาส์ตอนเปิดเราก็ต้องมานั่งเลือกแวร์เฮาส์ไงว่าโอเคแวร์เฮาส์ที่80หรือแวร์เฮาส์ที่100อย่างเงี้ยครับอันนั้นมันบอกได้อยู่แล้วเวลาเขาไปทิ้งมันบอกให้ไปเอาแวร์เฮาส์ from นะ like คือไปเอาที่ two 80 SO and it's combined into one and those SO each SO will have different like comments so when it's combined together what should they do like the dimension is different everything is different so if we go to like combine into one comment so they just want their ที like ที่ดีเราลงในระดับที่จะบอกว่าหน่วยงานที่ดีหน่วยงานขายเนี่ยจะต้องไปดูว่าไปเอาที่แบรนด์เขาไหนหรือว่าลงพื้นที่ไหนหรือว่าดีไซน์อะไรออกมา they need to decide where's the location of the picking list should go okay Thank you, Ariane and Boss. Okay. All right, so everybody got a chance to try the comments on the line and on the header? ลองใส่คอมเมนต์ที่ไลน์แล้วก็ header แล้วใช่ไหมคะเรียบร้อยไหมคะ Yeah, yeah, done. There was comments. Okay, do you have certain comments that are permanent? มีลักษณะของคอมเมนต์ที่มันเป็นแบบถาวรไหมคะ So you just want to be able to pick that comment and apply it to the order. เราก็สามารถเลือกไอ้คอมเมนต์ที่เราเซตค่าไว้อะค่ะมาใส่ในออเดอร์นั้นๆได้เลย Yes, I think we have. So I'll show you. เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ For this kind of comment, let me just go Alt F12. Continue F12 It's distracting to me, the line number. I'm just gonna hide it. นะคะเอาไลน์นัมเบอร์ออกก่อนนะคะ Okay, so I'm gonna go back to my order. โอเคกลับมาที่หน้าออเดอร์ตัวเอง Right, so there's another kind of comment and we call it standard text code. โอเคมีคอมเมนต์อีกประเภทหนึ่งนะคะจะเรียกว่า standard text code And this one you actually enter it like an item, except you don't put anything in the type. You position your cursor right on the number column. โอเคเราจะไม่เลือกที่ไทป์นะคะจะมาเป็นnumber ของ column
And นี่ just number make sure you don't have anything there. ดูว่ามาที่ตรงแถบแล้วมันไม่มีอะไรข้อมูลอะไรกรอกลงไปนะคะ So this should be blank, and then when you click the drop down, you should get this list. ถ้าเราต้องการเพิ่ม standard ไอ้ที่เป็น text พวกนั้นนะคะกดมาอีกบรรทัดหนึ่งแล้วก็ถ้าสมมติมันขึ้นไทยมาอัตโนมัติขึ้นมาเป็น default ค่ะให้เอาออกแล้วก็มากดตรง drop down ของ number So I'll just expand the table by clicking โอ advanced. เคเดี๋ยวจะขยายบรรทัดตารางนี้นะคะกดคำว่า advance So these are like standard comments that you can set up. อันนี้จะเป็น standard comment แบบมาตรฐานที่เราจะเอาไว้set up ไว้นะคะมันก็จะขึ้นเป็น list And then to create a new one, let's try one. So click new. โอเคถ้าต้องการสร้างใหม่ใน list ที่เป็น standard text อะค่ะก็กด new Just put your initials as the code. โอเคกดที่เป็นใส่ที่เป็นชื่อย่อของตัวเองนะคะชื่อนามสกุล What's an example of a permanent comment that you would want to use, on an order? โอเคมีคอมเมนต์ไหนที่เราจะใช้แบบเป็นแบบถาวรที่เราใช้ในออเดอร์คะอย่างเช่นอะไรบ้าง 100% like condition อะไรนะสภาพหนังสือ100% The book condition is 100%. The book condition is 80%. The book condition is 50%. Oh, really? Okay. Why is that? ทำไมถึงใส่คอมเมนต์นั้นหรือคะคือเหมือนกับว่าอย่างลูกค้ายกตัวอย่างเช่นของ For example like ถ้าเวลาเปิด book fair customer เปิดหนังสือไปขาย they want to withdraw like the books from the warehouse or the book fair เสียเพื่อไปทำโปรโมชั่น so those can be like to use as a promotion like 50% like the condition for the offer so they will choose เพราะ those ว่าใน comments SBA เดียวกันของดีกับของใช่ because like some the books have the same SBA but different like condition Okay, so you're telling the customer that they're getting a cheaper price, but the book condition is not 100%. Okay. And this happens a lot, like for all the book fair. มันก็เกิดขึ้นบ่อย เป็นปกติในงานบุ๊กแฟร์อยู่แล้วใช่ไหมคะที่จะมีคอมเมนต์พวกนี้ yes Okay, so potentially, let's just try this. โอเคแล้วลองดูเลย So maybe I will change my code to book 8 to BK 80. โอเคคุณเรน่าเขาเปลี่ยนโค้ดไม่ใช้ชื่อตัวเองละเป็นให้รู้ไว้เลยว่าเป็นสภาพหนังสือแบบไหน In the system, if you change a code, usually you will get this message that says, "Do you want to rename the record?" And you just say yes. ในระบบถ้ามันมีการเปลี่ยนชื่อโค้ดที่เราสร้างเนี่ยค่ะมันก็จะขึ้นว่าต้องการที่จะ rename หรือเปลี่ยนชื่อไหมถ้าเราต้องการเปลี่ยนโค้ดชื่อโค้ดนะคะแล้วก็กด yes Okay, so you just basically just select it, โอเคแล้วเราก็เลือกรายการโค้ดที่เราสร้างมา and then when you click out of the field, you'll see book condition is 80%. โอเคแล้วเราก็จะมีคอมเมนต์ขึ้นนะคะ book condition สภาพหนังสือ 80% So that's. Do you have comments that could be longer than that? มีคอมเมนต์ยาวๆไหมคะ ที่ยาวกว่านี้มีแม้ถ้าของที่มีชื่อมี คอมเมนต์ที่มันอยู่กับไอเทมตัว0106ใช่ไหม so this comment link to only these items Yeah, this is just applying it. It depends, right? So if this is the last item on the order, then it could be like applying to everything. But if it's under a specific item, then it signifies it's for under that title.
ถ้าในกรณีเมื่อกี้ที่พี่โหน่งถามอะค่ะว่าไอเทมที่เราคอมเมนต์ที่เราเลือกอันเนี้ยค่ะมันผูกกับไอเทมนี้เลยไหมเขาบอกว่าถ้าในกรณีที่สมมติว่าเรามีไอเทมลิสต์แบบเยอะๆอะค่ะแล้วเราไปวางคอมเมนต์อันสุดท้ายมันก็สามารถเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรมันคลุมคอมเมนต์เนี้ยค่ะคลุมไอเทมนี้ทั้งหมดอย่างเช่นสมมติมีลิสต์ของหนังสือ100 เล่มใส่คอมเมนต์นี้ข้างล่างก็จะบอกว่าไอหนังสือ100 เล่มเนี้ยมันก็จะเป็นสภาพ80แต่ถ้าสมมติเราต้องการใส่ไอเทมใส่คอมเมนต์แต่ละไอเทมนะคะแล้วก็เป็นปกติแล้วที่เราอาจจะใส่ตรงข้างล่างแต่ละไอเทมนั้นๆที่คลุมคือมันไม่ได้ผูกอะค่ะมันจะเป็นแค่ไอเทมแทรกไว้เฉยๆมันจะเป็นแค่คอมเมนต์แทรกไว้เฉยๆภายใต้ไอเทมนั้นๆ อันนี้มันจะมีโชว์ในบินไหมครับคุณบิน Will this comment be shown in the invoice? Yes, this one for sure. Oh, so this is when we said that if an item, this is the name of the item, but we want to add some description, more description of the item, we can just type it in. So this is that item. But this one is not, this one is more permanent. Sorry, I understand, but I mean like we can just add the comment on each line like this. It doesn't have to come from the code, right? The comment. Does the comment always have to come from the code? Yes, so this one you're picking a specific code. It's like a standard code for you or standard text. You can actually have a longer comment than just that. So you can say extended and then new, and then you have the text here. So every time we want to type some description of this item, we put it under it, we always have to come to here. Yeah, but this is something that you do regularly, Yes. the description of the item, and not just like book is 80%. No. Okay, But it's not permanent description. It's just this order I want to say this order I want to type this. yeah, so I think we should put that under the comments, either in, the line comments or the order comments, and not use, this one is more for canned comments that you just say, it's permanent, so it always says this, and then you just grab it and apply it to the order or to the line. If it's more like on the fly that you're changing, then I think we should use the actual comments, either the line or the order. It will also show in the invoice. Yeah, and then they can show it on the invoice. When they program the document layout, then they can put it in there. But you said that we cannot, but you told me when we did the interview that the software allow us to add the comment in like each line item. Yes, that would be, if it's, so you can do the permanent on the item card, and then you can do it here. But a disadvantage, I didn't realize it was gonna be changing item to item. So you can use it here, but then it stores whatever you've entered here for the next time the user accesses here. So you have to keep going here and then changing it. If you're okay with that, then we could also use that too. I'm not sure if I understand. Okay, What, so let me demonstrate, okay? So what could be a comment that you would have in the item? So what, for example, maybe this item, it says like Harry Potter. Okay, that's the name of the item. But this customer says, can you issue the invoice with the more detail of this item? So maybe we would type like this item, Harry Potter 5th edition, like golden collection. So we add that kind of description, not more description, but just for that sales order. Okay. And then it will be in the invoice as well. Okay, so one way that you could do it, let's say, let me just create. คือเมื่อกี้ได้ถามว่าคือจากที่พี่อุ๋ยเคยบอกอะค่ะบอกว่าเวลาเราเปิดเซลล์ออเดอร์อะบางครั้งสมมติหนังสือมันชื่อ
ชื่อแบบมีแฮร์รี่พอตเตอร์แต่ว่าบางครั้งลูกค้าบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยช่วยพิมพ์รายละเอียดเพิ่มเติมลงไปให้หน่อยแบบอันนี้เป็นพิมพ์ครั้งที่5เป็นชุดปกสีทองนะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะพิมพ์แค่เฉพาะออเดอร์นั้นมันไม่ต้องการให้ชุดออเดอร์นั้น So I went to the extended text. เข้ามาที่ extend text นะคะต้องการใส่ข้อความที่ยาวขึ้น Okay, so you could have something like this, right? But because I created that comment in that table, it's a permanent comment. But the next time somebody wants to use it, they can just go there, click advanced, and then go to extended text and edit, and then just overwrite the description or the text. So then it'll be a different comment for that next item. But we have to create the text here. You create just the one code and then they go in and edit the comment text. คือเขาบอกว่าถ้าเราจะใส่คอมเมนต์นะคะเหมือนกับยังไงก็คือต้องสร้างโค้ดสำหรับคอมเมนต์แต่ว่าเราอาจจะสร้างโค้ดอันนึงที่เหมือนกับทุกคนสามารถแก้ได้ตลอดเหมือนกับเป็นโค้ดที่แบบถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนรายละเอียดที่จะพิมพ์ก็มาใส่โค้ดนี้ส่วนพอแต่คนนี้ปุ๊บก็จะขึ้นหน้าเมื่อกี้ที่บอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรจึ๊กๆใช่ไหมคะสมมติพอที่บุ๊กจะเปลี่ยนเป็นไม่เอาแฮร์รี่พอตเตอร์ละว่าชุดสื่อนี้รวมไปถึงห้องเรียนทดลองวิทย์5 user อันนี้10 user อย่างเงี้ยเราก็คือมาแก้ตรง extended text นี้อะค่ะแล้วเราสร้างเป็นโค้ดแค่1 อันแล้วทุกคนสามารถใช้ได้แล้วก็แก้ไปเรื่อยๆโค้ดคอมเมนต์แล้วก็ข้อความก็เป็นคีย์ใส่ทุกอย่างแต่ว่าเราไม่ต้องแบบสร้างเป็น10 ร้อยโค้ดไงแล้วก็สร้างเป็นตัวแล้วก็แก้อันที่ไม่ได้อยู่ถาวรนะใช้เป็นประจำ So แต่ให้ตั้งไอ้ที่กับทางจุดมาเนี่ยจะแสดงว่าโอเคถ้าเราแอดคอมเมนต์ลักษณะเป็นลายสัญลักษณ์มันจะโชว์ในบินที่เราจะสามารถแอดไฟล์ได้ก็คือว่าถ้าอะไรที่เราอยากจะสื่อสารกับลูกค้าในบินไปเลยเราสามารถที่จะมาแอดที่เป็นลักษณะลายอย่างเงี้ยได้เข้าไปเลยครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะสั่งงานกันเองภายในมันมีเฮดเจอร์ที่ไปแอดคอมเมนต์อันนึงแล้วก็มีไลน์ถ้าไอเทมเนี้ยจะสื่อสารภายในของเราเองก็มีไลน์ที่คอมเมนต์ตรงไหนล่ะตรงเนี้ยอีกทีนึงอันนี้เราแยกกันเราอาจจะแอดไฟล์แบบเนี้ยคุยกับทางเอ็กซิสก็ได้ okay, this will work then. Okay, so we can practice this so you know how to do it. Should we continue for that and then break for lunch right after practicing this? Yeah, or should we break now? โอเคเดี๋ยวเราลองทำดูนะคะวิธีการ add comment เข้าไปหรือว่าจะ extend text ที่เราต้องการใส่ข้อความที่ยาวขึ้นนะคะ line first doing same thing right Yes, so I don't know if you were playing before, but let's just review. โอเคไม่รู้ว่าลองทำไปหรือยังนะคะแต่ว่าลองมาทวนกันใหม่อีกรอบหนึ่งโดยการ Yeah, so to add this kind of comment, what you need to do is the type has to be blank, and you just click the drop down on the number. มาที่ drop down ตรง number นะคะแล้วก็ตรง type เนี่ยจะไม่มีอะไรใส่ไปตรงช่องนั้นๆนะคะในลายนั้น And then you just pick, well, so
highlight the comment you want โอเคเลือกไฮไลท์คอมเมนต์ที่เราต้องการนะคะคือตอนนี้เราเลือกที่เป็น CMT ก็คือ item comment คอมเมนต์ของไอเทมนั้น then click advanced ๆกดที่ advanced then go to extended text แล้วก็จะมี extended text ข้างบน okay so don't create a new one you just go edit ไม่ต้องสร้างใหม่นะคะไม่กด new นะคะให้เปลี่ยนเป็น edit แทน and then here in the text you can type in whatever you ถ้าต้องการใส่ข้อความอะไรลงไปอะค่ะก็ใส่ไปที่ text if everybody is doing at the same time can it work I was thinking about that I think it should still work so the system will just register it as they click OK we've never really tried it this way เขาบอกเขายังไม่เคยลองอะค่ะในการที่แบบเราเลือกโค้ดเดียวกันแล้วมาแก้ไขคอมเมนต์แล้วดูว่ามันเวิร์กไหมของแต่ละอัน เพราะวันนี้10 เครื่องเลือกอันเดียวกันถูกไหม we'll see what the text will look like ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง and then okay close okay and then yeah then when you finish if you go to a different field or another line you should see the what you type pop up here เมื่อกี้ที่เราพิมพ์ไปใช่ไหมคะแล้วเราปิดหน้าของ extend text เมื่อกี้แล้ว comments แล้วเราต้องการบอกว่ากลับมาสู่หน้าเดิมมันยังไม่ขึ้นนะคะให้ไปคลิกตรงไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวข้อความนั้นมันจะขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าคนที่เปิดออเดอร์4 คนน่ะมีอยู่2 คนกำลังคีย์ใช้โค้ดของเดียวเปล่าด้วยกันส่วนมันขึ้นมันจะแบบขึ้นหาหลายๆอัน ของใหม่ขึ้นเป็นคอมเมนต์ที่ใหม่เขียนจริงป่ะ แล้วก็มีของเนี่ย หรอ เช่นสมมติว่าเราเห็นพร้อมกันมันขึ้น So like 10 users like type the same time so I comment text when they select not only like the one they only type but all comments they put in the system like virtual because the system as soon as you enter and then you leave that line it saves it but that shouldn't really happen ไม่ควรจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วระบบก็คือถ้าเราสร้างมาพร้อมกันมันก็จะเซฟอันล่าสุดแล้วอยู่ในซิสเต็มล่าสุดแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ควร หรือต้องตั้งเป็นแบบตั้งโค้ดว่าอันเนี้ยเป็นคอมเมนต์ของพี่โอใช้คนเดียวอันนี้เป็นใหม่เป็นคนเดียวสมมตินะ so it should be defined by like each user which comment will match with yes what's there that would be the best way to do it so just have a user with your initial and that's what you will use or a number so it doesn't have a meaning to the customer ก็คือไม่ควรแบบใช้โค้ดแชร์กันนะคะว่าถ้าเป็นของใคร user คนไหนใช้คอมเมนต์นี้บ่อยๆก็สร้างเป็นโค้ดนั้นเป็นแต่ว่าไม่ได้ระบุเป็นรายชื่อของ customer นั้นๆนะคะไม่ควรใส่เป็นโค้ดของ customer ควรจะใส่เป็นโค้ดของเราเอง okay good ได้ไหมคะทุกท่าน any questions มีคำถามไหมคะ มีไหมคะ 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 you said something else มีคำถามไหมคะ ต้องคำถาม มีคำถามไหมคะมีคำถาม มีค ถาม ำถาม T A R M ถาม มีคำถาม ไหมคะ ไหมคะ มีไหมคะ ก็เสร็จแล้วนี้ไหมคะ I will say คำถามมันเสร็จไหมคะ how do you say no ไม่ ไม่ they don't have it's ไม่มี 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 and good good is ดีค่ะ โอเคดีค่ะ ดีค่ะ just very like okay we say good as okay okay let's eat ไม่มีข้าว ไปทานข้าวกันค่ะ okay thank you so we will be back at 1 Jane เดี๋ยวเรา แต่ว่าชุดเดิมค่ะชุดเดิม ดูนะครับเราจะมาอีก บ่ายโมง คือเลทนะพอเขาเลทพวกจะได้พวกเราต้องได้ตามครั้งหนึ่งบ่ายโมงก่อนเดี๋ยวบ่ายโมงเป็นต้นของ คือมาเที่ยง 55 บ่ายโมงคือเริ่มพูดเลยเริ่ม
คะโอเค ขอบคุณหลายไม่น่ามีพวกต่ออะไรบ้างแต่ว่าใครที่ไม่ได้เข้าอ่ะแล้วก็วันนี้ เอาไว้สื่อสารสอน And your jacket. Thank you. There's a store here. Oh, in the States, we'll be white Yeah. ไม่อันนี้ของพี่เองที่เอาไว้รีเช็คกับของพวกเรานะ ไม่มันมีนี่ด้วยนะคือความหมายคือเมื่อวานคุยกันเหมือนกับว่าจะให้เอาสรุปโลกอะที่บนกระดาษเลยนะให้มันได้ดีเช็คกันว่าที่เป็นมีอะไรที่การสอบมีอะไรอย่างเงี้ยครับ